dongh kungx douc ganh, duqv longx maiv gunv ganh dauh. Naaiv nyungc jauv zoux bun mienh maaih hnyouv mun loz-haaix. Haaix dauh gorngv hnamv mienh, gengh zien oix zuqc biux mengh. Ninh maiv maaih ceng-hlo, zoux maux nyei jauv yietc deix. Maaih hnyouv korv-lienh, hnamv mienh hnangv ganh. Haaix zanc yaac maaih hnyouv hnamv mienh ziouc zuov nangh fiev. Yiem haaix ndau yaac zeiz ei jienv Ging-Sou nyei waac, gengh nqa'haav njien-youh, njien-youh duqv yiem tin-dorngh. Ziouv gorngv mbuox mbuo, mienh muoz hlo fai yietc zungv, kungx maaih Yesu nduqc dauh haih kaux duqv wuov. Maiv dungx kungx douc ganh, duqv longx maiv gunv ganh dauh. Naaiv nyungc jauv zoux bun mienh maaih hnyouv mun loz-haaix. Haaix dauh gorngv hnamv mienh, gengh zien oix zuqc biux mengh. Ninh maiv maaih ceng-hlo, zoux maux nyei jauv yietc deix. Maaih hnyouv korv-lienh, hnamv mienh hnangv ganh. Haaix zanc yaac maaih hnyouv hnamv mienh ziouc zuov laangz fiev. Yiem haaix ndau yaac zeiz ei jienv Ging-Sou nyei waac, gengh nqa'haav njien-youh, njien-youh duqv yiem tin-dorngh. Ziouv gorngv mbuox mbuo, mienh muoz hlo fai yietc zungv, kungx maaih Yesu nduqc dauh haih kaux duqv wuov. Haiz qiex nyei fai? Haiz qiex oc. Ok. Ok, hnoi aengx zorqv yie oc, zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz gauh yiem doic jiex a'hneiv haic aengx duqv daaih buangh yiem ih muonz. Meih mbuo zuov jienv buangh yie mbuo nyei fai? Mv baac yie mbuo oix mbuox meih mbuo gorngv yie mbuo zuov jienv oix daaih buangh meih mbuo. Za'gengh longx hnyouv haic, a'hneiv haic, dongh aengx daaih duqv maaih qangx buangh yiem ih muonz. Yiem naaiv Taiv deic se leiz-baaih hmz lungh muonz zanc orqc. Mv baac yiem ganh bung, yiem Meiv Guoqv bung nor naaiv se benx leiz-baaih hmz lungh ndorm zanc nziouv nziouv nyei orqc. Hnangv naaic nor, yiem Taiv deic, yiem Janx-Laauv deic, yiem Zong Guoqv orqc fai wuov Janx-Zei Guoqv se ziangh hoc fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor za'gengh longx hnyouv haic aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh orqc, laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo buangh doic yiem naaiv weic juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv orqc, gengh longx hnyouv haic. Hnangv naaic nor, fih hnangv nyei orqc, wuov ei dongh mbuo ih muonz dongh mbuo duqv dingc daaih, naaiv se benx da'faam da'feix nzunc naaic dongh mbuo duqv daaih bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, gengh longx hnyouv haic orqc. Hnangv naaic nor, fih hnangv nyei ih muonz daaih maaih yie caux Kaeqv Fuqv fin-saeng fai Gorx-Kaeqv yie mbuo i dauh benx dorh wuic nyei mienh. Liuz mbuo aengx maaih buo dauh fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv taan ih muonz nyei hoc dauh fih hnangv nyei orqc. Maaih Yaac Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng aengx caux jienv Zanc Zoih fin-saeng. Aav dangh mbuo manc-manc aengx duqv, ih hitv naaiv hnamv nor mbuo duqv buatc ninh mbuo fangx nyei, mv baac dangh mbuo manc-manc aengx mingh muangx deix ninh mbuo qiex orqc. Hnangv naaic nor, Gorx-Kaeqv aac, mangc gaax jiu tong deix dien caux mbuo mienh muoz dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mangc mbuo yiem haaix, maaih deix yiem haaix bung fai? Janx naaic meih jiez gorn jienv ndaangc, ih zanc naaiv fangx ninh orqc, mbuo jiex jangx zoux ziangx aengx bieqc daaih nor ninh hnangv nor tiuv deix nor mv nangc benx mangc yie zorc jienv naaiv oc. Gorngv jienv mingh orqc, naaiv se hnangv gorngv mbuo zoux jienv mingh, mbuo yaac buatc jienv mingh nor, norm baav nzunc nor buatc mv nangc nzueic nor tov zuiz oc. Hnangv nor wuov lengc jeiv nyei ih muonz siang nyei wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng ninh oix zoux bun aengx gauh lengc jeiv deix hnangv nor nor, hoqc siang daaih zoux daaih mangc maaih deix fangx yietc dingx laaih deix. Hnangv naaic nor, hnangv nor oix wuov Kaeqv Fuqv gorx ninh manc-manc zorc jienv mingh nor hnamv daaih longx. Hnangv naaic nor laengz zingh meih mbuo oc, maaih ziex dauh mienh muoz nyei orqc duqv bieqc daaih caux jienv mangc yiem naaiv orqc, hnamv daaih dangh mbuo manc-manc jiu tong. Mv baac gauh camv buatc orqc yiem wuov Taiv deic caux Janx-Zei Guoqv orqc, aengx maaih deix yiem wuov Laauh Guoqv. A'hneiv haic oc, a'hneiv haic buangh meih mbuo yietc zungv orqc, laengz zingh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mangc orqc, caux jienv muangx. Hnangv naaic nor norm qangx mbuo bun buangh diqv dien fin-saeng orqc, buo dauh fin-saeng bun ninh mbuo jiu tong gorngv buangh wuic nyei, buangh gorngv deix waac buangh doic ndaangc orqc. Hnangv naaic nor wuov fih hnangv nyei orqc, hnangv nor ih muonz mbuo jiez gorn aengx bun wuov Yaac Fuqv fin-saeng duqv jiez gorn gorngv waac buangh doic ndaangc oc. Ndorm mienh muoz, a'hneiv haic aengx duqv buangh ih ndorm. Hnamv jienv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv ih ndorm aengx duqv juangc jienv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac yaac fih hnangv nyei duqv zipv wuov orn hnyouv yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou oc. Ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx hnangv nor zanc-zanc maaih qangx duqv buangh. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo duqv yietc zungv oc, fin-saeng yiem Meiv Guoqv mv bung oc duqv bieqc daaih caux jienv. Hnangv nor da'nyeic dauh aengx bun wuov oc, Guei Liemh fin-saeng gorngv deix wuic buangh waac oc. Fih hnangv nyei oc, a'hneiv haic aengx duqv buangh dauh dauh mienh muoz yiem naaiv liuz, hnamv jienv ndau wuov mbuo yietc zungv yaac longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh, mbuo hnamv jienv laanh haih orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo jaa nitv jienv Tin-Hungh mingh oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng. Ninh nyei fangx nqa'haav fangx nzueic nyei oc, zuangx mbiauh, nzopc mbiauh mbiauh cuotv daaih nzueic aqv oc. Wuov hnoi jiu tong caux wuov Janx-Zei Guoqv bung oc, mienh muoz gorngv ninh mbuo huaav bung jiez gorn zuangx maeqc maeqc cuotv naaiv nor oc, hnangv naaic nor. Taiv deic mv bung nor mbiungc mv gaengh duih, mv gaengh duqv zuangx haaix nyungc oc. Hnangv nor mbuo aengx oc bun wuov Zanc Zoih fin-saeng oc aengx gorngv deix wuic buangh waac. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc, wuov hnamv jienv gorngv dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac yiem longx nyei. A'hneiv haic mbuo haih maaih norm bouc daaih bun mbuo haih duqv buangh doic nor haiz gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv. A'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv ndau wuov juangc dauh Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oc. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor oc, mbuo duqv buangh, duqv haiz buo dauh fin-saeng nyei qiex nyei oc. Naaiv gengh lengc jeiv nyei laengz zingh haic Tin-Hungh oc, dongh mbuo mv haih duqv yietc dangh duqv buo dauh fin-saeng gengh dongh Tin-Hungh yaac longc zoux Tin-Hungh nyei gong camv nyei, yaac gengh zunh duqv doz longx nyei oc. Hnangv nor nor, naaiv deix buo dauh fin-saeng ninh mbuo yaac guangc ziangh hoc oc, guangc ninh mbuo njormh jaax yiem Meiv Guoqv bung nor, ninh mbuo ih zanc naaiv ziouc se lungh gaengh njang, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei oc. Hnangv naaiv nor jiez sin nziouv nyei gengh laengz zingh haic yietc zungv oc, buo dauh fin-saeng duqv guangc qangx, guangc ziangh hoc, guangc njormh jaax weic oix buangh doic yaac juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou, taanx Ging-Sou. Hnangv nor gorngv kaeqv, wuov gorngv duqv deix waac fai longx deix hnangv fai zorc jienv yiem nyei? Zorc jienv yiem nyei. Zorc jienv yiem nyei oc. Tov zuiz oix tiuv deix ndau wuov mouz deic fai tiuv deix ganh nyungc za'eix. Ih muonz meih buatc yie mbuo yiem naaiv nor, yietc dauh buatc yietc laanh yiem yietc laanh nyei dorngx, yietc dauh yiem yietc dauh nyei kuonv, mv hnangv wuov nzunc wuov oc. Mbuo juangc jienv yiem, hnamv daaih mbuo manc-manc zorc jienv mingh fai manc-manc zoux jienv mingh nor, mbuo haih mangc haaix gauh yaauc deix nyungc, mangc haaix gauh yaauc deix. Qiex naaiv fih hnangv nyei lorqc, mv baac mbuo aengx zoux fangx zoux hnangv nyei dorngx, zoux jienv mingh. Haaix dauh haih zoux duqv gauh nzueic fai gauh yaauc naaiv nor mbuox deix yie oc, yie ziouc hoqc jienv mingh. Guei Liemh Saeng, yie mv buatc ninh fangx ih zanc norm ziangh hoc aqv. Orv, ninh wuov jiez sin oc, wuov fin-saeng jiez sin mingh hnangv oc. Ninh mingh lorz wuom hopv daaih oc. Wuov jangx nqaatv mingh lorz wuom hopv dangh, weic zuqc haav bung naaiv jangx jiez sin nziouv nyei oc, jiez sin daaih lorz wuov coffee hopv dangh oc. Hnangv naaiv nor, longc hnyouv haic laengz zingh wuov, gorngv kaeqv oc, lorz za'eix weic oix ceix bun cuotv daaih bun mbuo mangc buatc longx nyei, yaauc nyei. Hnangv naaiv nor mienh muoz, meih mbuo duqv bieqc daaih dongh mangc, meih mbuo mv dungx la'kuqv zatv fungx mingh bun meih mbuo doic caux jienv oc, dongh yiem Facebook zoux doic yiem Facebook wuov, weic bun ninh mbuo aengx haih duqv buatc dongh mbuo zoux naaiv norm video juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou, juangc jienv orn hnyouv naaiv. Hnangv nor mbuo fungx cuotv mingh bun ninh mbuo duqv buatc, aengx heuc ninh mbuo aengx fungx mingh. Hnangv nor mbuo yietc zungv oc, mv gunv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv norm lungh ndiev da'faanh mbuo duqv maaih qangx bieqc daaih juangc jienv, mbuo haih duqv buangh doic, haih duqv juangc jienv orn hnyouv, haih duqv juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac oc. Gengh naaiv benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Hnangv naaiv nor, dongh bieqc daaih mangc nyei oc, zatv fungx mingh oc, bun doic oc. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei, yiem ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm houx-dauh gorngv kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm houx-dauh gengh bun mbuo hnamv taux gengh maaih eix leiz weic haaix diuc? Weic zuqc yiem ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev gengh goiv yienc camv gorx oc, maaih ziex nyungc goiv yienc oc. Lengc jeiv nyei yiem 2020 naaiv norm hnyangx bieqc daaih, mbuo buangh zuqc yietc norm wuon-baengc yiem naaiv lungh ndiev, zoux bun naaiv norm lungh ndiev gengh lunc nzengc oc. Naaiv norm baengc dongh mbuo hiuv duqv heuc COVID-19 nor wuov oc. Hnangv naaic nor, dongh naaiv norm baengc cuotv daaih oc, zoux bun lungh ndiev lunc nzengc, zoux bun nyungc-nyungc saeng-eix, ziex norm saeng-eix ndortv nzengc oc. Maaih ziex nyungc nyei jauv ndortv nzengc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv zoux bun mbuo mienh nyei hnyouv gengh yaac ndortv, zoux bun mienh yaac nzauh oc. Hnangv dienx taaih gorngv nor oc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv oc. Huin mingh haaix bung yaac mv hiuv duqv kaux haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo mangc gaax ih muonz mbuo daaih buangh naaiv deix fin-saeng. Naaiv deix fin-saeng ninh mbuo oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo hnyouv liuz bun mbuo haih lorz duqv buatc jauv cuotv oc. Lengc jeiv mv zeiz gorngv maaih COVID nyei baengc hnangv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv yaac gengh oc aqc jienv mingh. Mv gunv hmuangv doic nyei jauv yaac fih hnangv nyei oc, maaih la'nyauv nyei sic, guangc auv guangc nqox, fu'jueiv nyei, fu'jueiv yaac zoux bun domh mienh ndortv hnyouv nqorngv mun, maaih ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih zoux bun mbuo gengh haiz hnyouv lunc nzengc. Mv gunv yiem jiu-baang gu'nyuoz hnangv, lengc jeiv Meiv Guoqv bung haiz gorngv caux ih zanc ziouc se mv gaengh duqv gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix. Mv baac Taiv deic bung nor se duqv gapv zunv aqv oc. Hiuv duqv gorngv hnangv Laauv bung, Janx-Zei Guoqv bung duqv gapv zunv, mv baac hnangv Meiv Guoqv bung ziouc se yiem Zoom zoux leiz-baaix, yiem video hnangv, mv duqv daaih gapv zunv yiem wuov domh leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix weic zuqc maaih baengc nqaeqv jienv. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv maaih ziex nyungc nyei jauv zoux bun mbuo gengh hnyouv lunc nzengc oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc hnangv haaix nor huin mingh lorz haaix dauh, hnangv haaix nor kaux haaix dauh. Hnangv nor ih muonz nyei hoqc hiuv nyei houx-dauh se dongh naaiv. Liuz mbuo oix bun naaiv deix buo dauh fin-saeng daaih orn hnyouv bun taux mbuo oc. Hnangv naaiv norm houx-dauh jangx gorngv nor, mbuo oix zuqc kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv, Mbuo buatc taux gorngv aav dangh mbuo maaih aengx hoqc jienv mingh mangc gaax fin-saeng mbuo oix njaaux deix hnyungv Ging-Sou nyei waac, dengv deix hnyungv Ging-Sou waac bun mbuo duqv hoqc hiuv orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei ndaangc mbuo oix bun fin-saeng duqv jiez gorn orqc, hnangv nor mbuo daux gaux ndaangc orqc, hnangv nor daux gaux ndaangc, hnangv nor tov wuov zanc-zanc fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz, aav dangh jiez gorn bun yaac fuqv fin-saeng hnangv loz nor orqc, yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo jiez gorn ndaangc wuov weic hoqc hiuv nyei jauv orqc. Hnangv nor tov zanc-zanc fin-saeng dorh mbuo daux gaux ndaangc orqc. Lomh nzoih daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo. Ziouv zeix yie mbuo daaih, Ziouv zeix maanc muotc daaih bun yie mbuo duqv zipv duqv siouc, yie mbuo a'hneiv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo naaiv ndo wuov njiec mbuo ndau kaeqv fin-saeng mbuo hnamv cuotv fai Ziouv zeix bun ninh mbuo jangx cuotv daaih gorngv oix zuqc mbenc norm program daaih bun mienh muoz mbuo duqv juangc jienv buatc, juangc jienv hiuv, duqv Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn, duqv Ziouv ceix fuqv yietc zungv muangx haiz nyei mienh, mangc buatc nyei mienh, Ziouv ceix fuqv bun aav dangh qiemx zuqc gorngv haaix nyungc, duqv Ziouv bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei waac, maaih za'eix haih mv zeiz oix gorngv hinc yie mbuo ganh, mv baac oix gorngv bun mienh muoz yietc zungv bieqc hnyouv nyei gorngv, yie mbuo kaux wuonv Ziouv naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, ih hnoi yie mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv. Naaiv daux gaux yiem Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh orqc, wuov zanc-zanc fin-saeng dorh mbuo daux gaux. Hnangv naaiv nor, naaiv mbuo doqc mv dien naaiv mienh fungx waac daaih camv nyei oc naaiv. Maaih dauh mv daaih heuc Kuv Fongc, beiv heuc Kuv Fongc, ninh gorngv ninh yiem Việt Nam orqc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv, dongh meih mbuo duqv, dongh yie mbuo duqv buatc fin-saeng mbuo, ninh gorngv ninh duqv buatc mbuo orqc. Yaac maaih dauh mv daaih heuc Luangh Yunh orqc, mv dauh hnamv daaih mv baac daaih yiem Janx-Zei Deic-Bung nyei mienh beiv, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Mv baac yie mbuo mv baac laengz zingh dongh meih mbuo gan jienv yie mbuo muangx, mangc yie mbuo orqc, muangx yie mbuo. Yaac maaih dauh heuc Ann Fair, ninh mv baac laengz zingh daaih, laengz zingh daaih, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv. Yie corc mangc nyei Janx-Zei mienh naaiv maaih camv dauh nyei, mv dauh Sai Din yaac laengz zingh daaih. Yaac maaih dauh Paan Dangc Guai fai Dangc Caa fai, ninh mv baac fiev daaih. Ndau wuov Alisa orqc, yie haaix norm beiv ninh gorngv Aamen nor. Yie nunc qaqv lorz jiex Taiv nzaangc mangc nor mv mangc buatc. Mv haih doqc siang-nzaangc nor, lorz jiex Taiv nzaangc. Lorz siang-nzaangc hnangv, duqv doqc deix dorngc tin dorngc deic nyei. Hnangv nor naaiv, mv baac yiem naaiv Taiv deic dongh hiuv duqv maaih camv dauh nyei orqc. Hnangv dauh naaiv Lutv Qiex Ndaa naaiv yiem นิคม jiu-baang orqc, hnangv naaic nor yiem นิคม jiu-baang. Aengx wuov Wan Naa naaiv yiem wuov สันติภาพ jiu-baang, maaih ei orqc, ei yiem wuov Janx-Laauv Huic Maaih Kuox wuov orqc, hnangv naaic nor se fin-gorx mbuo yiem naaiv maaih ziex dauh duqv daaih bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh, laengz zingh camv oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv hnangv naaic nor orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih weic oix orqc laanh oix ceix laanh liuz hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv camv jienv mingh. Hnangv naaic nor dangh mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih buangh mienh muoz orqc, hnangv norm ziangh hoc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor norm ziangh hoc bun orqc yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv deix naaiv norm dauh kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh weic yiem ih jaax hnoi lungh ndiev gengh lunc gorx naaiv norm nyei lungh ndiev orqc, hnangv bun ziangh hoc. Laengz zingh mienh muoz nduov. Da'yietv oix bun mbuo hiuv taux gorngv hnangv jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hiuv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic benx zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov Ziouv. Liuz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei ziangh-maengc nyei Ziouv. Mbuo yietc zungv nyei maengc yietc nyungc-nyungc naaic, maaih maengc nyei ga'naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zeix daaih. Liuz hnangv naaic se mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se zoux Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc nyei. Mv baac ndau wuov yiem Aa^ndam Haawaa zuqc zuiz daaih, mbuo baamh mienh ndortv zuqc ndau wuov Saadaan nyei buoz-ndiev, zuqc ndau wuov zuiz gunv jienv, zuqc yiem naaiv ndaamv-lungh yiem hmuangx wuov dauh gunv jienv mbuo. Hnangv nor nor ndau wuov cingx daaih zoux bun mbuo nyei baamh gen naaiv maaih lunc nyei jauv, maaih waaic nyei jauv cuotv, zoux bun mbuo baamh mienh nyei hnyouv waaic daaih, hnyouv doqc daaih, meih daav za'eix zoux hoic yie, daav za'eix zoux hoic meih, maaih hnyouv hlo, maaih caangv zoux hlo nyei jauv, caangv gunv lungh ndiev nyei jauv, maaih mv deix jauv cuotv daaih. Cingx daaih zoux bun mbuo nyei deic-bung maaih mborqv jaax, maaih caangv za'eix nyei jauv, maaih ziex nyungc. cingx daaih zoux bun mbuo nyei deic-bung naaiv lunc jienv mingh, waaic jienv mingh. Naaiv nor mbuo se hiuv taux gorngv ndo wuov waaic nyei jauv se yiem zuiz daaih, yiem Saadaan daaih, cingx daaih zoux bun mbuo mbungh mbienv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei gorngv mbuo yiem norm lungh ndiev naaic, ndo wuov ninh maiv wuonv nyei, ninh daaih ndo wuov benx mbuo nyei maengc yaac maiv wuonv, benx haih daic nyei maengc, haih waaic nyei maengc, weic zuqc zuiz gunv jienv mbuo, daic nyei qaqv yaac daaih gunv jienv mbuo. Liuz zoux bun mbuo ndo wuov mv haih yietc liuz yiem naaiv baamh gen, se daaih maaih baengc toux la'haaix daaih hoic taux mbuo, bun mbuo haih maaih baengc la'haaix, maaih wuon-baengc la'haaix. Naaiv se yietc zungv naaiv se yiem Saadaan mienv daaih, yiem zuiz daaih. Hnangv mbuo gorngv taux norm baengc naaiv yaac fih hnangv nyei, naaiv se yiem wuov yietc norm mungv dongh wuov zoux hoqc taux zoux gaeng la'haaix, zoux gaeng yiem wuov ninh mbuo nyei dorngx, yietc norm dorngx, yiem naaic Wuhan dorngx, deix gaeng naaic aengx ninh mbuo yiem wuov zoux jienv horpc zuqc mv bun ninh cuotv daaih hoic mienh, baac setv mueiz ninh mbuo wuov zuqc naaic cuotv daaih, zaangv maiv hingh fai gunv maiv zuqc fai gan jienv mienh nyei sin wuov zoux norm gaeng wuov cuotv daaih, cuotv daaih faanv jienv daaih hoic lungh ndiev mienh. Naaiv yaac daaih benx wuov waaic nyei jauv, yiem mienh hnyouv waaic nyei jauv zoux daaih. Hnangv nor nor wuov mbuo se daaih hiuv taux gorngv lungh ndiev naaiv se maaih zuiz, maaih waaic nyei jauv, se yiem zuiz cuotv daaih. Bun mbuo hiuv taux hnangv nor ndaangc oc. Mv baac mbuo yaac maaih, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv, o, Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc mi'aqv, gorngv lungh ndiev naaic se ndo wuov yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev, yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev, gunv ndaamv-lungh wuov dauh hmuangx nyei qaqv gunv jienv nyei, se daaih zoux bun mbuo zoux mv deix sic cuotv daaih. Mbuo yaac, Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei gorngv ndo wuov mbuo naaic maaih norm hnoi mbuo haih duqv naaiv norm lungh ndiev naaic zuqc goiv yienc, maaih waaic nyei jauv cuotv, maaih zuiz nyei jauv cuotv. Naaic liuz aeqv, mbuo norm lungh ndiev setv mueiz Tin-Hungh oix bun ninh mietc norm lungh ndiev liuz, Tin-Hungh oix bun mbuo cuotv norm baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mv gaengh taux norm ziangh hoc naaic mbuo yaac haih daic, haih guangc mbuo nyei maengc nyei. Mbuo haih guangc mbuo nyei maengc laaix ganh zuqc baengc fai ni? Mv zeiz norm baengc, mv baac ganh nyungc baengc. Fai mbuo haih guangc mbuo nyei maengc laaix ndo wuov mborqv jaax fai ni? Fai mbuo haih guangc mbuo nyei maengc laaix buangh heiv sic, buangh domh hmuangx domh ngoic naaiv baamh gen fai ni? Maaih camv nyungc nyei, dongh haih dorh hoic mbuo nyei maengc, mv daan norm COVID baengc hnangv. Zien-zien naaic mbuo mangc nor, daan ba'hnyangx naaic mbuo mienh daic, ba'hnyangx 2020 naaic mbuo mienh daic, mbuo baamh mienh daic hnangv America naaic, baamh mienh daic se da'yietv camv jiex se mbuo nyei mba'nziu zaeqv nyei baengc oc. Daic aav lamh ndo wuov 700,000 yietc hnyangx gu'nyuoz, 600,000 mienh daic laaix dongh mba'nziu nyei baengc. Da'nyeic nyungc aeqv, cancer wuov, heuc มะเร็ง baengc wuov, ziangh ga'naaiv yiem mbuo nyei sin wuov naaic daic aav lamh 600,000 mienh. Aeqv, America mienh daic 300,000 laaix COVID baengc naaiv nyei benx da'faam, mv zeiz da'yietv, benx da'faam. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh naaic se mbuo naaiv baamh gen naaic buangh waaic nyei sic camv nyei. Naaic mbuo haaix nor se kaux Tin-Hungh oc, kaux Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei waac dongh mbuox mbuo gorngv ndo wuov, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc nyei, Tin-Hungh goux jienv baamh gen nyei. Nyungc-nyungc oix cuotv daaih doix Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv wuov liuz, nzunc hnoi mbuo mv gunv hnangv haaix yaac zeiz, maaih haaix nyungc yaac zeiz, mbuo daaih maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv nyei. Mbuo kaux jienv ninh, lorz ninh, ndo wuov njuic mbuo nyei maengc bun ninh. Naaiv yietc longx nyei jauv nyei, longx nyei jauv weic haaix diuc? Naaiv deix baengc cuotv daaih longx nyei jauv weic haaix diuc? Weic bun lungh ndiev mienh dongh wuov la'kuqv mingh gorngv ndo wuov maaih Tin-Hungh haih dingc mbuo nyei zuiz nyei. Liuz Ging-Sou nyei waac dongh gorngv taux gorngv lungh ndiev oix lunc oix waaic, oix maaih ndo wuov baengc cuotv, oix maaih hieh baengc cuotv, hiaangx jienv mingh. Laauc Yaangh Sou yaac gorngv taux mienh buangh naaiv nduov wuov wuonh baengc daic, yietc gouv nyei buo gouv la'haaix. M'deix Ging-Sou yaac gorngv taux, maaih mborqv domh jaax la'haaix, Ging-Sou yaac gorngv taux nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov Ging-Sou nyei waac gengh zien nyei. Mbuo zuqc mbungh mbuo nyei maengc mv dungx ba'laqc nduov wuov lunc cong-mengh caux mv jangx taux Tin-Hungh oc. Yesu gorngv taux gorngv ndaangc Ziouv Yesu aengx da'nqaang nzuonx naaiv baamh gen nqec daaih zipv lungh ndiev mienh nyei ziangh hoc, zipv mbuo jiu-baang dongh sienx kaux ninh nyei ziangh hoc oc, Yesu oix daaih naaic nduov wuov baamh gen naaic oix lunc, oix da'nqaang nzuonx mingh hnangv loz-hnoi dongh Noyaa nyei ziangh hoc nor, mienh oix la'kuqv Tin-Hungh, oix hnamv zinh nyaanh, liuz oix saanx, oix lunc, oix nduov wuov mbenc nyanc mbenc hopv, gapv huon dorng jaa. Ging-Sou hnangv nor gorngv se mv zeiz gorngv dorng jaa waaic, mv baac maaih deix zoux daaih jiex ndaangc cuotv mienh nyei, se naaic nduov wuov la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Zoux daaih benx nduov wuov nauc nyitc nyei jauv liuz se naaic mv jangx taux gorngv mbuo maaih Tin-Hungh. Nauc nyitc gorx siangx benx zuiz benx waaic nyei jauv loc, jauv loc cuotv daaih. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo horpc zuqc gapv huon benx ei cing-nzengc nyei leiz, mv baac maaih deix naaic heuc fin-saeng faaux mingh daux gaux liuz jiex mingh wuov deix benx baamh gen nyei jauv nzengc aqv. Nyanc hnaangx mbiouh mbiouh nyei saanx lunc la'haaix, cangx heix nauc nyitc la'haaix, hopv diuv nquin la'haaix, liuz mv jangx taux Tin-Hungh aqv. Hnangv nor naaic se mv deix sic cuotv daaih bun mbuo siangx oix zuqc sekv nzengc mingh jangx taux gorngv, o, mbuo mv haih maaih yinh maaih wuic hnangv loz nor, mbuo zuqc jangx taux gorngv, o, mbuo naaiv gengh taux oix zuqc guangc maengc aqv niaa, gorngv mbuo mv faix fim mv mbungh aqv. Naaiv se gengh nduov maaih mv deix jauv cuotv daaih gengh zoux bun mbuo oix zuqc jangx taux gorngv maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh siemv zuiz dingc zuiz fai. Se daaih maaih mienh camv nyei gueic yiec tov, gueic yiec ndau ndau mingh daux gaux lorz Tin-Hungh la'haaix, maaih ziex dauh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh dongh mv deix ziangh hoc. Weic haaix diuc? Weic zuqc zieqv duqv gorngv wuov Ging-Sou nyei waac gengh cuotv daaih doix-diuc aqv. Naaiv se da'yietv se oix bun mbuo bieqc hnyouv taux deix mv deix naanc zingh nyei jauv se weic haaix diuc wuov cuotv daaih se weic naaiv zuiz nyei jauv. Mv baac yie aengx oix gorngv deix, hitv dangh aengx gorngv deix taux wuov hnangv nor kaux Tin-Hungh nyei jauv oc, liuz bun ganh dauh fin-saeng gorngv deix deix jauv laaix. Hnangv naaiv nor oc, laengz zingh wuov yaac fuqv fin-saeng duqv gorngv teix oc. Hnangv naaiv yie zunv zunv deix dien gorngv laaix zuqc zuiz Saadaan oc, fai maaih ziex nyungc nyei jauv hoic jienv. Ging-Sou bun mbuo hiuv ndaangc yaac gorngv naaiv deix jauv haih cuotv nyei oc, weic zuqc lungh ndiev naaiv zuqc maaih zuiz, maaih Saadaan gunv jienv, maaih mbuo zuqc buangh daic buangh baengc, maaih ziex nyungc hoic oc. Liuz aeqv, hnangv jangx gorngv oc, Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc aqv. Liuz aeqv, lengc jeiv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, baengc cuotv daaih weic bun mienh maiv zoux maux maiv kaux ganh, weic zuqc zinh ndaangc mbuo baamh mienh hnamv gorngv, o, yie mbuo kaux mbuo ganh, kaux ganh nyei banh zeic, kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei zinh nyaanh, kaux naaiv lungh ndiev hnangv. Mv baac naaiv norm baengc cuotv daaih, kaux haaix nyungc kaux mv wuonv aqv. Ninh mbuo oix zuqc huin daaih kaux Tin-Hungh, huin daaih lorz Tin-Hungh orqc. Naaiv gengh laengz zingh haic, yaac fuqv fin-saeng duqv taan bun mbuo buatc deix. Hnangv nor dangh mbuo aengx bun ganh dauh fin-saeng duqv taan deix liuz, dangh aengx maaih maanc nzuonx mingh gaax gorngv mbuo hnangv haaix nor haih kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor ga'kaeqv maaih deix hnyouv jaa ndaangc fai? Maiv nyungc jienv nor, mv baac yie buatc naaiv nor maaih camv dauh caux mbuo yiem naaiv maaih baeqv lengh laanh ih muonz, se laengz zingh Tin-Hungh yaac maaih mbuo yiem naaiv nor, yie mbuo yaac haiz jorm hnyouv nyungc. Hnamv daaih ziex dauh fin-saeng naaiv yie mbuo jorm hnyouv gorngv yie mbuo mv zeiz gorngv yie naaiv nziaaux jiex mingh zinh naaiv baac naaiv mi'aqv, mv baac se maaih mienh muangx yie mbuo nyei, se laengz zingh oc, dongh mbuo ziex dauh. Liuz nor hnangv ziex jangx ndau wuov fin-saeng, ndau wuov lai jien fin-saeng gorngv nor, tov fungx bun dieh dauh oc, fungx bun dieh dauh nor, mbuo haih maaih mienh tengx jienv mangc fai duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx fai duqv zipv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux. Ih muonz yie buatc maaih i buo dauh fin-saeng hnamv daaih yie hlo dauh yaac longx haic nor, mbuo ziex dauh zuqc kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh nyei, mv baac ih muonz ninh hnamv daaih ih muonz nyei Ging-Sou waac nor hnamv daaih orn ziex dauh hnyouv nor, mbuo orn daaih hnyouv nor tov fungx bun njiemc mbuo nyei Facebook oc, njiemc mbuo share jienv mingh nor, hnamv daaih maaih mbuo mienh duqv bieqc daaih mangc camv jienv. Ziex yie buatc Janx yaac daaih nyei, maaih dauh Janx Yinh yaac daaih, hnangv daaih ninh mbuo hiuv duqv mbuo waac lorqc, mv baac mv benx haaix nyungc, mbuo daaih gorngv mbuo nyei waac. Bieqc daaih yietv muangx benx mienh waac daaih jiex daaih cuotv. Baac ninh mbuo gorngv, o, mbuo mienh mv baac haaix nor zoux nyei, ninh mbuo Yinh haih zoux mv baac hiuv lorqc. Gorngv jatv hnangv oc. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, weic laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv. Naaiv se mbuo mv zeiz weic zoux daaih, weic oix bun ceng haaix dauh, mv baac mbuo zoux daaih weic oix juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, laanh orn laanh nyei hnyouv yaac benx longx haic nyei qangx dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, wuov jang wuov, yaac fuqv fin-saeng oc duqv jiu tong ziangx liuz, hnangv nor norm qangx oc mbuo aengx bun wuov guei liemh fin-saeng aengx borqv jienv oc, aengx juangc jienv dengv deix oc, jang naaiv norm hoc dauh oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh wuov yaac fuqv fin-saeng ninh tengx porv mengh ndau wuov longx nyei gorngv mbuo lungh ndiev ih zanc mbuo buatc lungh ndiev nyauv nyei jauv hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc ziex nyungc jauv cuotv daaih, nyauv mbuo, hoic mbuo, dangv mbuo. Liuz mv baac yie aengx tov fin-saeng aengx jaa diqv dien Ging-Sou duqv nyei fai? Jaa diqv dien liuz, yie daaih aengx borqv mingh fai? Gorngv taux kaux Tin-Hungh daaih bun mbuo hiuv taux gorngv yiem Ging-Sou nyei waac bun mbuo gorngv mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Yie jangx taux Singx Nzung Sou 46 zaang, da'yietv, da'nyeic yiemc, da'faam yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec taux koiv-ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc, njunh njunh zoux zoux nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Hnangv naaic, maiv gunv maaih goiv yienc nyei jauv, maiv gunv maaih lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv maaih ziex nyungc ndanc zuqc wuom lungh ndiev dongz nzengc. Hnangv norm baengc naaiv hnamv daaih ndanc zuqc lungh ndiev dongz, ndanc zuqc mbuo nyei hnyouv yaac zungv baamh mienh naaiv baamh gen oc, maiv gunv yaac norm dorngx nyei hnyouv zungv lunc nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh naaic benx mbuo ndau kaux nyei dorngx. Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx mbuo ndau kaux nyei dorngx. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei qaqv nyei lingc wuov, mbuo buangh zuqc kouv naanc, yaac mbuo maaih ninh tengx mbuo. Mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Maiv gunv maaih deix zungv daaih hoic mbuo, ndanc mbuo dongz nzengc. Hnangv naaic, yie fih hnangv nyei, ndorm muonz yie maaih fu'jueiv, maaih hmuangv doic, maaih nyungc, maaih jiu-baang doic. Mbuo ndorm muonz mbuo kaux Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh hnangv nor zoux. Da'yietv kaux Tin-Hungh se daux gaux mbuox ninh, mbuox ninh jiu mbuo nyei sic, jiu mbuo cuotv daaih nyei sic bun Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh goux nyei. Mbuo kaux ninh hnangv nor. Da'nyeic kaux ninh se ndau wuov bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv, zanc-zanc mbuo bungx hnyouv. Se gorngv gorngv taux kaux Tin-Hungh nyei hnangv nor kaux, yie mbuox Tin-Hungh mi'aqv, yie hiuv duqv ninh goux jienv yie nyei liuz, yie bungx hnyouv ninh aqv, gorngv, o, ninh goux yie mi'aqv, ninh goux yie mi'aqv, ninh hiuv yie, yie benx ninh nyei dorn, yie benx ninh nyei sieqv, yie benx ninh nyei naamh nyouz, yie maaih ninh benx nyei Ziouv nyei, nyei maengc yiem ninh buoz-zaangc orv. Ninh laengz ngaengc waac gorngv ninh laengz caux yie dongh yiem, ninh goux yie, ninh oix duqv bun nyungc-nyungc cuotv daaih doix ninh nyei eix. Yie nyei maengc yiem jienv ninh nyei buoz nyei, mv gunv yie daic ninh yaac mv guangc nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc, ninh oix dorh jienv yiem ninh caux yie dongh yiem. Mbuo kaux Tin-Hungh bungx hnyouv ninh, mbuo hnangv nor nyei, ei nyei buonc hnangv naaic. Hnangv naaic nor, oix laengz zingh wuov Yauh Fuqv fin-saeng duqv daaih taan yaac bun mbuo dengv, bun mbuo hiuv hnangv, buatc taux Ging-Sou nyei waac, Singx Nzung Sou 46 zaang wuov nor oc. Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx, kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ziangh yaac yiem Tin-Hungh, daic yaac kaux Ziouv Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orv wuov nyei oc. Laengz jeiv dangh mbuo manc-manc aengx daaih muangx, muangx deix dien wuov Yauh Fuqv fin-saeng dangh manc da'nqaang daaih muangx deix nyei, muangx deix dien gorngv Yauh Fuqv fin-saeng buangh COVID deix liuz COVID Maaih deix haaix nyungc hnangv nor koqv deix fai oc. Yaac dangh mbuo maaih maanc daaih nqaang buangh. Hnangv nor norm qangx mbuo aengx orqc mingh taux wuov guei liemh fin-saeng oc. Hnangv nor guei liemh fin-saeng aengx juangc jienv aengx dengv aengx taan bun mbuo aengx buatc taux deix mangc gaax, aengx maaih haaix bung nyei waac, Ging-Sou waac aengx dengv taux gorngv mbuo oix zuqc kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor tov guei liemh fin-saeng taan deix oc. Laengz zingh. O, nduov wuov laengz zingh gau, nduov wuov yaac fuqv fin-saeng tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh dongh wuov mbuo kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh ninh goux mbuo wuov dauh liuz wuov, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc, mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc nyiemc gorngv za'gengh zeiz nyei liuz mbuo bungx hnyouv, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz wuov, mbuo haih duqv hnangv nor kaux wuonv Tin-Hungh mingh. Zuqc yiem wuov singx, yiem Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'5 caux da'7 yiemc wuov ninh yaac gorngv longx nyei. Laengz jienv nyei da'5 caux da'6 yiemc wuov nor ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh nyei, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Liuz se gorngv mbuo hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux mbuo mi'aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo maaih lamh benx dongh wuov mbuo nyei maaih lamh kaux dauh Ziouv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo nyei buonc mbuo zuqc sienx kaux ninh. Mbuo longc nzengc hnyouv, sienx longc nzengc hnyouv kaux ninh. Mbuo zoux nyei jauv naaiv se mbuo yietv sienx liuz ninh naaiv, mbuo mv mbungh mbienv aqv, mbuo mv kaux ganh dauh aqv, mbuo mv mingh lorz ganh dauh zien aqv, mv baac mbuo kaux mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo muangx ninh, mbuo ei ninh nduqc dauh hnangv. Liuz wuov douc aqv, yiem mbuo nyei diuh diuc jauv, mbuo yaac nyiemc ninh. Ninh ziouc oix dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Yiem mbuo diuh diuc nyei jauv nor, hnangv ih zanc hnangv jangx nduov mbuo gorngv taux naaiv COVID nyei baengc naaiv, mbuo gamh nziex nyei, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo yaac gauh gamh nziex gauh oix zoux horpc nor, mbuo horpc zuqc bangc Tin-Hungh gauh camv jiex. Tin-Hungh da'yietv liuz wuov deix mbuo daaih gamh nziex deix wuov deix, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh tengx mbuo nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv jangx jienv gorngv, mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo tengx Tin-Hungh. Naaiv yietc diuc mbuo haih sienx Tin-Hungh hnangv nor. Aengx jiex mingh maaih deix se yiem mbuo maaih zingh nyeic zoux nyei gong, yiem mbuo maaih zoux, maaih zingh nyeic zoux nyei sic. Aengx hnangv maaih deix zoux saeng-eix mbienc wangc, maaih deix baaux nzung kuv muangx, maaih deix gorngv waac kuv muangx, maaih deix haih kuinx mienh zoux ziex nyungc aqv. Mv deix nyungc-nyungc jauv mbuo horpc zuqc haaix zanc yaac jangx jienv gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv. Aengx hnangv nor, mbuo yiem diuh diuc jauv nyungc-nyungc sic mbuo haaix zanc jangx jienv mbuo nyei Tin-Hungh, liuz aeqv, mbuo maiv haih leih go Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Liuz se gorngv mbuo hnangv nor zoux wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh oix dorh mbuo yangh horpc nyei jauv mi'aqv, weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh dorh mbuo. Yiem da'7 yiemc wuov ninh yaac gorngv, maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Se gorngv mbuo yietv hnamv Tin-Hungh, mbuo yietv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yietv bangc Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo oix hoqc simv naaic deix jauv. Mbuo simv jienv naaic deix waaic nyei jauv, orqv nyei jauv nzunc hnoi nor, mbuo ndongc haaix zungv, ndongc haaix yaac zungv maiv haih la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo maaih deix ziangh hoc mau nyei, mv baac mbuo maiv leih go Tin-Hungh, mbuo mau mbuo jaa lorz Tin-Hungh, jaa bangc Tin-Hungh. Se gorngv deix hnangv nor ndaangc oc. Liuz maaih yietc diuc jauv naaiv deix hnangv naaiv hnangv aeqv. Hnangv nor oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, aengx duqv juangc jienv dengv yaac taan jienv. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac oix zuqc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mbuo oix zuqc maaih cong-mengh nyei oc, hnangv jangx guei liemh fin-saeng gorngv nor, baengc mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx maaih baengc nor mbuo mingh naaiv daaih buangh hnangv, mbuo zuqc haaix nor maaih cong-mengh simv nqoi. Mv baac mbuo yaac kaux Tin-Hungh mv baac laac gamh nziex naaiv deix baengc cong-mengh zoux bun mbuo ziang naaic hnyouv lunc nzengc oc. Ba'laqc hnyouv lunc nzengc fai gamh nziex zinh ndaangc mingh oc, hnangv mbuo maiv doic mingh zoux leiz-baaix fai maiv dorh mingh gapv zunv fai, mv baac mbuo gapv zunv mbuo yaac zuqc hnangv nor maaih cong-mengh weic haih dangv jienv orqc lorz haaix nyungc daaih buang jienv wuov nyungc hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor dangh mbuo aengx juangc jienv aengx mingh, aengx borqv jienv aengx hoqc hiuv orqc, hoqc hiuv taux jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor, ndaangc oix mingh wuov zanc-zoih fin-saeng gorx-kaeqv maaih deix hnyungv jaa ndaangc fai gorx-kaeqv aac? Yie laengz zingh kuh lienh fin-saeng gorngv deix gorngv, yie haiz joux waac gorngv mbuo maaih cong-mengh yaac simv, mbuo simv. Naaiv yie mbuo simv gorngv taux norm baengc nor, ih zanc yiem Taiv deic naaiv mbuo gengh simv, simv kouv nyei. Yie mbuo yiem domh mungv nor za'gengh oix zuqc simv. Mv zeiz gorngv kuv nungc ndongc wuov sienx fim fai sienx Tin-Hungh liuz haaix nyungc zoux duqv nzengc, mv zeiz, mbuo ganh zuqc sienx, zuqc hnangv gorngv simv. Joux waac naaiv yie haiz nor za'gengh haiz zien haic. Mbuo jouh Tin-Hungh yaac jouh nyei, mv baac mbuo buonc mv baac zuqc zoux, yie mbuo gengh simv. Cuotv ga'nyiec naaiv ih zanc naaiv, se gorngv mv buang nzengc baengc nor, mingh ndau hei horngc nor, meih ganh benx hnangv gorngv janx waac hnangv gorngv gaeqv ndamv nor, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv benx hnangv, mbuo nduqc dauh hnangv yangh jienv ndau hei horngc mv buang nzengc baengc nor, haaix dauh mangc mbuo yaac nor, mbuo haiz samh soqv mi'aqv, haiz gamh nziex mi'aqv orqc. Haiz hnangv mingh, mingh haaix dauh mangc wuov dauh naaic hnangv gorngv dauh naaic hnangv nor daaih mv buang nzengc baengc laeh nor. Naaiv ndau zanc naaiv domh mungv nor haaix dauh yaac buang nzengc baengc nzengc. Naaiv nor benx yietc norm dorngx mbuo mv gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mv zeiz lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh tengx mbuo nyei, mv baac mbuo ganh nyei buonc mv baac zuqc simv jienv. Naaiv laengz zingh fin-saeng gorngv jienv waac. Ndau wuov, laaih ndau wuov, maaih ziex dauh fiev daaih yiem naaiv, maaih ziex dauh fiev daaih yiem naaiv. Naaiv maaih dauh bauv waac haiz gangx ninh mbuo benx waac naaic nor. Meih mangc gaax, meih mangc gaax ndau wuov, maaih dauh yiem naaiv Taiv deic nyei mienh, heuc ga'naaiv วัฒนา แซ่เติ๋น gorngv yie mbuo naaiv ndutv hnangv nor, ndutv jienv nor. Yie haiz ndau wuov, ninh fiev Janx-Taiv nzaangc mv baac haiz doqc haiz mv nangc bieqc hnyouv deix ndau wuov. Waac haaix jangx gorngv, mbuo yiem wuov mbong oc, yiem wuov hnangv gorngv simv fai jienv fai mbungh jienv nyei oc nor ninh gorngv. Ninh mbuo mv baac yietc dauh gorngv hnangv jangx hnangv gorngv dau zuqc ndau guei liemh fin-saeng nyei waac benx ninh gorngv ninh mbuo mv baac mbungh yietc dauh mbungh jienv nyei. Naaiv se laengz zingh oc. Aengx maaih dauh hnangv daaih yiem Janx-Zei mienh oc, mv dauh naaiv ziouc An Can Wuonh, Zanc Wuonh bei oc, An Zanc Wuonh bei oc. Ninh gorngv yie se laengz zingh yie mbuo yiem, zeiz lorqc, ninh yiem, gorngv ninh yiem Janx-Zei deic-bung oc, se laengz zingh oc. Aengx maaih ziex dauh fiev laengz zingh nyei waac daaih. Haiz ndau wuov dorc goiv oc, dorc goiv, dorc goiv Leiz, dorc goiv Sally, ninh mv baac fiev laengz zingh daaih. Se laengz zingh oc, dorc goiv aac. Maaih camv dauh nyei oc, hnangv daaih mv nangc maaih ziangh hoc doqc duqv nzengc, mv baac yie mbuo buatc nzengc mbuo nyei nzaangc dongh mbuo fiev daaih, yie mbuo duqv doqc nzengc. Se laengz zingh. Ok, hnangv naaiv dangh mbuo maaih aengx lorz qangx mingh orqc, mangc deix wuov jiu tong caux deix wuov dongh bieqc daaih mangc nyei mienh muoz. Hnangv nor norm qangx mbuo aengx orqc mingh borqv jienv dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei naaiv norm hoc dauh orqc. Hnangv nor aengx bun wuov zanc-zoih fin-saeng aengx juangc jienv dengv naaiv norm hoc dauh kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc, yiem naaiv norm baamh gen dongh maiv wuonv nyei baamh gen. Wuov yie aengx tengx jienv dengv taux gorngv mbuo zuqc simv fai janx lorqc heuc mbuo nzaaux buoz la'haaix, nzaaux ndongc haaix lauh nzengc la'haaix deix jauv wuov yie ganh wuov zanc mv maaih norm baengc, mv haiz singx norm baengc, mv baac haiz gorngv taux, janx gorngv taux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nanv nyei ga'naaiv naaic, nyaanh laaic hlopv jiex nyei. Ih zanc mbuo haih simv ganh nyungc mv baac nyaanh mbuo daaih, se gorngv nyaanh nor yie mbuo daaih mv simv aqv. Nyaanh naaic mouz mienh nanv nyei, nyaanh naaic gauh laaic hlopv jiex nor, janx gorngv. Hnangv nor nor mbuox mbuo mienh muoz gorngv nyaanh naaic mv baac daaih yiem Meiv Guoqv bung gauh camv ih zanc buatc ninh mbuo longc wuov, ninh mbuo bung janx ninh mbuo heuc credit card lorqc haaix hnangv, ninh mbuo mv nangc longc nyaanh, zien nyaanh. Nyaanh naaic, aa deix meih mingh poux mingh hei nor, meih jangx zuqc yie gorngv joux lorqc. Jiex mingh nor, wuov, yie haiz oix bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor haih sienx wuonv fai sienx wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh fai nor, da'yietv joux nor mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv fai oix zuqc longc Tin-Hungh nyei qaqv, longc Tin-Hungh nyei za'eix, longc Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-muotc. Dongh wuov E^fe^so 6 zaang 10 taux 20 gorngv deix jauv wuov, yie hnamv daaih dongh wuov maiv qangx doqc ndaauv mv baac yie oix Maiv, yie ganh nor maiv maaih nyungc gorngv nor, yie buatc mv deix waac ba'laqc longx haic bun mbuo nor. Tov mienh muoz mbuo zungv caux jienv koi meih nyei Ging-Sou daaih mangc gaax wuov E^fe^so 6 zaang 10 taux 20, mv baac maiv qangx gorngv dorng, gorngv deix ndaamv-jauv hnangv, gorngv 10 caux 11, 12 hnangv. Mbuo mangc mv deix waac nyouz oc, yietc zungv tengx jienv setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Mbuo gorngv taux mv kang COVID-19 fai mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx hoic mbuo nyei jauv, mv gunv baengc zingh, nzauh zingh, naanc zingh, se gorngv mbuo longc Ziouv Yesu nyei domh qaqv, longc Ziouv Yesu, bangc Ziouv Yesu, mbuo ganh se mau haic oc. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Bangc Tin-Hungh naaic hnangv nor bangc laeh, se daux gaux, se bungx hnyouv. Mv baac jangx wuov, mbuo yaac duqv gorngv jiex gorngv bungx hnyouv naaic, mv zeiz gorngv mbuo maaih Tin-Hungh mienh aqv, mbuo sueih binc mv dangh haaix nyungc mv zuqc mbungh mv zeiz. Mbuo mbungh mbuo nyei, Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo bungx hnyouv norm dorngx. Liuz se zuqc longc Tin-Hungh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Jiex mingh 11 gorngv, oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei yietc zungv mborqv jaax nyei jaa-muotc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, guv guaix nyei za'eix. Mbuo hnamv taux mbuo mv longc Tin-Hungh nor, mbuo ganh nor se hnangv jangx yie gorngv, mbuo se mau. Gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-muotc, Tin-Hungh nyei mborqv jaax ga'naaiv nor, mbuo mv haih hingh ih hnoi cuotv nyei sic aqv. Ih hnoi gengh maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo, hoic mbuo. Wuov, ih zanc naaiv mbuo buatc COVID baengc haih nyauv gau mbuo. Se gorngv hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv mbuox mbuo taux manc-manc haih buangh zuqc mv deix sic nyei mbuo nor haih diev duqv. Manc-manc buangh nyei sic yaac maaih ndoqv nqaai, wuom benx nziaamv oc. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv camv nyungc nyei zoux bun mbuo ih hnoi jangx taux deix wuov hnoi, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh mv haih hingh. Mbuo 11 gorngv mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei mienv, zoux hlo nyei maaih qaqv maaih lingc, yiem hmuangx gunv baamh gen wuov deix mborqv jaax. Mbuo hnamv taux naaiv deix mienv mborqv jaax oc. Mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo Yesu nyei mienh, mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo zanc-zanc mborqv jienv jaax nyei, zanc-zanc mbuo hnangv zoux baeng mienh wuov oc. Zoux baeng mienh naaic, lungh muonz bueix ninh yaac zuqv jienv lui-houx nyei, maaih deix dapc jienv heh bueix la'haaix. Ninh yaac zuqv jienv haaix zanc hopv jienv congx, haaix zanc mbungh jienv, haaix zanc bangc jienv dongh wuov haih hoic wuov janx-zaqc wuov nyungc ga'naaiv, wuov deix ga'naaiv. Mbuo sienx Ziouv mienh mbuo hnoi-hnoi mbenc jienv, mbuo mv zeiz caux mbuo mangc duqv buatc haaix dauh henv, haaix dauh janx-henv, janx-junc, janx maaih qaqv, mbuo mv zeiz caux dauh borngz jaax. Mbuo oix zuqc mbungh se oix zuqc henv haic nyei se heuc guaiv mienv. Heuc guaiv mienv nyei za'eix zoux bun mbuo maiv haih hingh ninh. Mbuo ganh haih suei hnangv laqv mueic nyei jauv. Gorngv mbuo buatc ndau laqv mueic nyei jauv se mbuo gorngv mv sienx lorqc. Zinh nyaanh fai m'sieqv m'jangc fai mbuo oix nyei jauv, guangc jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mingh lorz mv deix naaic se wuov bun mbuo benx laqv mueic nyei jauv liuz mbuo zinh naaic gunv mienh gunv go, gunv mienh gunv go liuz nor, zinh naaic mv haih daaux nqaang. Gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv nor mbuo mv haih cuotv mv deix wuov ziqc mbuo kaux wuonv nyei dorngx se Tin-Hungh. Liuz nor ih hnoi yie tengx jienv bun mbuo jangx taux gorngv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh se daaih haih hingh jiex longc Tin-Hungh nyei wuoqc ginc. Wuoqc ginc naaic mienh waac gorngv wuoqc ginc se benx mborqv jaax nyei jaa-muotc ga'naaiv, cang congx la'haaix, nzuqc la'haaix naaic se heuc wuoqc ginc. Bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh se mau haic. Gorngv mbuo mv bangc Tin-Hungh nor mbuo mv haih hingh jiex. yaac mv haih wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc bangc ninh, zuqc bangc Ziouv. Liuz nor, gorngv nzengc aqv, gorngv deix nda'naaiv ndaangc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem wuov zoih fin-saeng oc, aengx dorh mbuo daaih aengx mangc taux, aengx porv mengh aengx bun mbuo mangc buatc gauh jangv. Yangh jeiv nyei hnangv nzutv zunv daaih gorngv, mbuo, zoih fin-saeng gorngv mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv weic zuqc mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, mv baac mbuo caux Saadaan mborqv jaax. Gorngv mbuo caux Saadaan mborqv jaax naaic, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh bun mbuo duqv zipv jaa-muotc daaih yiem E^fe^so Sou da'6 zaang wuov. Hnangv nor mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei jaa-muotc daaih zuqv jienv weic mbuo haih borngz duqv hingh oc. Se gorngv mbuo mv zuqv Tin-Hungh nyei, zorqv Tin-Hungh nyei jaa-muotc daaih zorng jienv zuqv jienv, mbuo hnangv haaix borngz mbuo yaac suei hnangv. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh zorqv Tin-Hungh nyei jaa-muotc daaih zorng jienv weic mbuo caux Saadaan mborqv jaax. Hnangv nor mbuo caux Saadaan mborqv jaax, mbuo ziouc haih hingh jiex weic zuqc mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Aamen nyei fai? Hnangv naaic nor oc. Gorngv mbuo buatc caux nor mbuo fungx deix aamen bieqc daaih oc. Caux jienv oc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv mbuo mborqv mv hingh, mv baac mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei jaa-muotc, mbuo cingx daaih haih mborqv duqv hingh oc. Hnangv naaic nor laengz zingh, laengz zingh wuov zoih fin-saeng aengx duqv juangc jienv duqv taan duqv porv mengh. Hnangv nor ndaangc aengx dangh mbuo aengx mingh gorngv ganh nyungc hnangv nor oix jiu tong diqv dien ndaangc, oix zoux jiu tong deix fienx bun mbuo mienh muoz hiuv. Se gorngv yiem dih hnoi mangc gaax mienh muoz buatc oix lengc jeiv nyei oix hoqc hiuv haaix nyungc houx-dauh fiev daaih an jienv mbuox yie mbuo oc. Mangc gaax lengc jeiv nyei oix hoqc haaix norm houx-dauh fai oix hoqc haaix kang Ging-Sou nyei waac fiev daaih an jienv naaiv mbuox yie mbuo, mbuox liuz hitv deix yie caux ga'kaeqv oc, hnangv nor yie mbuo ginv daaih liuz lorz naaiv deix houx-dauh dongh mbuo mienh muoz oix hoqc hiuv nyei liuz daaih juangc jienv aengx mbuox naaiv deix fin-saeng, bun naaiv deix fin-saeng aengx daaih mbenc jienv liuz aengx daaih njaaux taux mbuo dongh mbuo oix hoqc hiuv nyei ziex ziex nyungc. Hnangv naaiv nor aengx porv mengh aengx jiu tong diqv dien fienx ndaangc taux diqc norm leiz-baaix hmz oc, wuov Taiv deic mbung nyei se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc 8 norm dongh mbuo aengx buangh doic hnangv naaiv norm. Diqc norm nyei qangx, diqc norm nyei ziangh hoc, diqc nzunc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm houx-dauh se gorngv juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Hnangv naaiv nor, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo buatc gorngv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei gong naaic benx fin-saeng nyei gong hnangv fai, fai haaix dauh nyei gong, fai mbuo yietc zungv nyei gong. Mv baac lengc jeiv hnangv wuov Ging-Sou gorngv yiem Matv^taai Sou 28 zaang gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh paaiv mbuo cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaiv nor oix bun mbuo juangc jienv diqc norm leiz-baaix hmz oix bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv yietc norm houx-dauh gorngv juangc jienv fu-sux Ziouv. Hnangv naaiv nor mbuo oix daaih juangc jienv hnangv haaix nor maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Mangc gaax, fungx mbuo nyei maengc fai fungx mbuo nyei qaqv fai fungx mbuo nyei daux gaux waac fai fungx mbuo nyei zinh nyaanh fai oc, cuotv mingh zoux Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor se oix jiu tong deix fienx bun mbuo hoqc hiuv hnangv naaiv mbenc jienv hnyouv diqc norm houx-dauh dongh mbuo juangc jienv hoqc se juangc jienv fu-sux. Hnangv naaiv nor aengx oix jiu tong diqv dien lengc jeiv gorngv mbuox mbuo mienh muoz gorngv, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc naaiv nor muonz-muonz mbuo oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac ei yietc norm houx-dauh houx-dauh hoqc jienv mingh. Mv baac lengc jeiv nyei hnamv daaih maaih ziex dauh mienh muoz oix daaih zoux zingh ginx, oix bieqc daaih taan deix zingh ginx waac, fai daaih buangh mienh muoz. Yie mbuo hnamv caux ga'kaeqv hnamv jienv gorngv mv zeiz norm-norm leiz-baaix nyeic mv baac hnamv jienv yietc hlaax nyeic, yietc i nzunc fai yiem leiz-baaix nyeic wuov muonz dongh mbuo haih cingv dauh baav fin-saeng fai cingv dauh baav mienh muoz oc, mv gunv yiem Taiv, yiem Laauv, yiem Janx-Zei Guoqv bieqc daaih zoux deix zingh ginx bun mbuo, orn mbuo mienh muoz nyei hnyouv wuov nyungc. Hnangv naaiv nor se porv mengh deix jiex bun mbuo duqv hoqc hiuv hnangv naaiv, hiuv liuz mbuo mbenc jienv hnyouv maaih qangx mbuo yaac haih duqv buangh fai maaih qangx mbuo oix bieqc daaih zoux deix zingh ginx yaac duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ga'kaeqv, hnangv nor bun ga'kaeqv aengx jiu tong taux deix wuov mbuo mienh muoz dongh ninh mbuo bieqc daaih mangc mbuo, jiu tong caux ninh mbuo gorngv deix waac ndaangc, dangh ninh mbuo nziex ndoqc haic yaac mbuo caux gorngv deix waac fai oc. Ceng gorngv taux deix meih wuov, weic zuqc leiz-baaix hmz muonz nor mbuo se mangc taux Ging-Sou nyei jauv. Liuz naaiv mbuo aengx maaih diuh norm hnoi hnangv gorngv leiz-baaix nyeic fai norm hnoi nor yie mbuo oix gorngv hnangv gorngv deix ndau wuov heng deix nyei jauv oc. Gorngv pou-tong nyei jauv, gorngv deix nzung nyei jauv laaix, gorngv deix zingh ginx laaix, gorngv dieh nyungc jauv oc. Haaix dauh oix bieqc daaih norm qangx lorqc. Mv baac weic nor mbuo siou jienv leiz-baaix hmz nor se gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, gorngv taux ndau wuov jiu-baang nyei jauv, gauh longc jienv deix nyungc jauv oc. Naaiv maaih ziex dauh nduov wuov, nduov mbuo fiev dauh laah, nduov yie buatc yiem Janx-Zei mienh ziex dauh yaac fiev daaih, nduov nziex naaiv nduov mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo mv baac laengz zingh mbuo camv oc. Maaih ziex dauh, maaih ziex dauh yaac zatv nduov wuov hnyouv bun, hnangv gorngv bun hnyouv qaqv yie mbuo oc, buatc bun hnyouv qaqv daaih camv nyei. Maaih ziex dauh yaac fiev jienv Aamen, Aamen daaih, yaac caux yie mbuo yiem naaiv laengz zingh oc. Naaiv meih aengx maaih dieh norm houx-dauh, aengx maaih bun fin-saeng aengx gorngv deix mingh nor mbuo aengx muangx diuh nzung ndaangc fai? Duqv nyei, muangx diuh nzung maah, muangx diuh nzung liuz dangh mbuo aengx borqv jienv. Hnangv nor mbuo duqv gaengh guangc yie mbuo, nzung cuotv mbuo biaux cuotv, duqv gaengh biaux cuotv oc. Yie hnamv daaih mbuo muangx nzung gauh camv deix saah. Hnangv nor, muangx diuh nzung dorng liuz dangh mbuo daaih gaengh daaih buangh liuz dangh mbuo aengx bun naaiv deix fin-saeng aengx juangc jienv oc, yietc dauh aengx taan diqv dien fai orn hnyouv setv mueiz nqa'haav laai oc. Liuz dangh mbuo aengx daaih muangx gaax wuov yaac fuqv fin-saeng butv COVID yaac hnangv haaix nor. Dangh mbuo nzuonx daaih aengx buangh doic oc. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh nzung ndaangc oc. mbuo duqv muangx liuz nzung, diuh nzung se ndau wuov, yie buatc mv deix hnangv gorngv biaa dauh hauc saeng oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yiem huaav Janx-Zei-Deic-Bung, yie buatc ninh mbuo maaih za'gengh maaih zingh nyeic zoux mv deix nzung, zoux mv deix video daaih bun mbuo duqv buatc duqv muangx, se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mv diuh nzung naaiv gorngv maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo. Longx aqv. Laav, mbuo aengx gorngv jienv mingh aqv. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor bun mbuo jiu tong deix taux yie mbuo oc, fungx deix mbu'ndoqc nyei, fungx deix hnyouv qaqv daaih bun yie mbuo oc, zatv deix mbu'ndoqc nyei, norm ziangh hoc yie mbuo mangc deix mbuo mbu'ndoqc nyei oc. Zatv mbu'ndoqc nyei, fungx deix mba'nziu daaih bun yie mbuo oc, fungx daaih bun fin-saeng oc, mbuo hnangv naaic nor, wuov bun deix hnyouv qaqv yie mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo. Hnangv naaic aengx jiu tong diqv dien dongh meih mbuo ih hnoi mangc oc, nor meih mbuo yie mbuo liuc leiz mbenc jienv, mv baac dih hnoi meih mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih mangc duqv nyei. Da'nqaang nzuonx daaih mangc yiem i norm dorngx oc, yiem wuov Facebook, aengx caux jienv wuov YouTube maaih nyei fai gorqv-kaeqv aac? YouTube maaih nyei oc, YouTube yaac maaih nyei. Hnangv naaic nor mbuo aengx haih da'nqaang nzuonx daaih mangc duqv nyei oc. Dongh mbuo yiem da'nqaang nzuonx daaih, yie haiz mangc haaix zanc mbuo yaac koi mangc duqv nyei. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc mbuo aengx setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo aengx mingh buangh buo dauh fin-saeng baac ndaangc mbuo jiex yie duqv gorngv oc, mbuo bun yie buangh yie fuqv fin-saeng ndaangc liuz mangc gaax taan deix dien ba'hnoi ninh buangh liuz COVID hnangv haaix nor, sin zaangc hnangv deix haaix nor, mv baac ih zanc longx liuz, mv baac aengx setv mueiz aengx jaa deix waac fai orn deix hnyouv oc bun mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc, haaix nor bun yie fuqv fin-saeng oc. Oc, ndo wuov, gorngv taux yie benx jiex naaiv norm COVID baengc se hnangv jangx mbuo samv dauh gorngv nor oc, mbuo oix zuqc sipv, oix zuqc mbungh nor, mv baac ndo wuov mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv ndo wuov maaih, mv gunv mbuo baamh mienh, mbuo mv gunv mbuo longc mbuo ganh nyei za'eix, mbuo kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh cong-mengh ndongc haaix mbungh, mv baac maaih aengx maaih dorngx dongh wuov maaih qangx, dongh wuov mbuo haih aengx haih piatv mingh, aengx haih zuqc baengc daaih hoic mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo se daaih gorngv oix zuqc kaux Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo ganh guai gau siangx haih gunv duqv nyungc-nyungc nor, mbuo mv zuqc kaux Tin-Hungh nyei. Naaiv maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo mangc mv buatc nyei jauv naaic, dongh naaic mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh cong-mengh zoux liuz, dongh jiex liuz wuov deix mbuo kaux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo kaux jienv Tin-Hungh, mbuo yaac aengx haih benx wuov nyungc nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun mbuo nyei. Hnangv yie benx naaiv, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun yie nyei. Hnangv haaix nor, se bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc aqv. Maaih Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv mbuo. Mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen, dongh maiv wuonv nyei baamh gen aqv, ndo wuov mienh buangh haaix nyungc, mbuo haih buangh wuov nyungc nyei. Ndo wuov lungh ndiev mienh haih benx cancer, mbuo haih benx cancer nyei. Lungh ndiev mienh haih buangh cie zong jaax, mbuo haih buangh cie zong jaax nyei. Mbuo ndo wuov lungh ndiev mienh buangh haa baengc, mbuo yaac haih buangh haa baengc nyei. Hnangv naaic, liuz bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo yiem jienv norm seix zaangc naaiv maiv wuonv, mbuo haih buangh nyei. Liuz qam nyungc nyei ndo wuov mbuo nyei banh zeic gunv maiv taux liuz, mv baac mbuo se deix haih ndo wuov corc aengx haih buangh deix, buangh deix jauv, mbuo se deix zuqc kaux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo benx liuz, mv baac mbuo se kaux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mbuo benx jienv norm baengc kaux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Yie jiez gorn mv hiuv duqv yiem haaix duqv daaih, mv baac se jiez gorn haiz jaang hnyopv, jaang hnyopv liuz aeqv, maaih nyei doic dongh wuov yie mbuo caux jienv bieqc cie wuov dauh ninh mingh zaah liuz ndie-sai gorngv, ov, ninh benx mi'aqv, heuc yie zuqc mingh zaah. Yie yiem leiz-baaix yietv wuov hnoi, yie duqv nyei doic benx liuz, leiz-baaix hnoi nyei doic benx, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix faam yie haiz jaang hnyopv. Liuz leiz-baaix luoqc ninh mbuox yie gorngv ninh zaah liuz ninh nyei, leiz-baaix hmz ninh mbuox yie gorngv ninh zaah liuz ninh nyei sin benx aqv, heuc yie oix zuqc zaah yie ganh nyei sin aqv, yie zuqc mingh zaah. Leiz-baaix luoqc wuov hnoi, leiz-baaix hnoi wuov hnoi, jiex daaih duqv siec hnoi, leiz-baaix hnoi wuov hnoi se hiuv yie gengh maaih nyei, yie gengh maaih norm baengc nyei. Dongh naaic mv gaengh taux zaah naaic, ndo wuov yie jaang hnyopv ndaangc liuz nyei m'sieqv dorn yaac ndo wuov jiez gorn maaih jienv jaang hnyopv nyei jauv, maaih jienv hnopv nqaai nyei jauv. Liuz taux leiz-baaix luoqc wuov hnoi yie mbuo mingh zaah, liuz leiz-baaix hnoi wuov hnoi aqv, ndau wuov janx mbuox yie mbuo gorngv, o, yie mbuo i hmuangv benx mi'aqv hnangv nor. Liuz eix leiz se haiz hnangv deix jangx hnyopv, hnopv nqaai, liuz yie mbuo loz nyanc wuov nyungc ndie nor, dongh wuov gorngv jangx mun nyei ndie wuov, buov haaix jangx mun nyei ndie wuov, nyanc jienv naaic mingh se ndongc haaix maiv kouv ndongc haaix. Liuz se daaih hnangv hnangv wuov, yietc hnoi jiex yietc hnoi, hnoi jiex hnoi daaih haiz hnangv hnangv wuov. Lungh muonz ndunh baav haiz hnangv jiex ziepc dien, mv baac hnamv jienv deix ndorm yie longc wik, wik wuov ba'laqc wuov dongh ndie-nyouh wuov, nzaatv naaiv la'kuotv, nzaatv mba'zorng, nzaatv jaang liuz bueix duqv njormh aqv. Deix ndorm yaac haiz kuh yiem nyei. Daaih hnangv nor hnangv hnangv wuov jiex mingh, ndau wuov daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, o, yie benx mi'aqv, liuz yie bungx hnyouv meih, se gorngv yie taux ziangh hoc caux Tin-Hungh yiem, yaac a'hneiv mingh, weic zuqc nyei maengc yiem Tin-Hungh bun zaangc orn. Yie duqv yietc liuz nyei maengc aqv, yie duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Hnangv naaic yie daaih haaix norm hnoi yie duqv caux Tin-Hungh yiem, yie mv zuqc gamh nziex gorngv yie aengx yiem naaiv baamh gen aengx ndau wuov siouc kouv jienv mingh hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie mv zuqc aqv. Yie duqv caux Tin-Hungh yiem, yie benx kuh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic yie bungx hnyouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv nor. Liuz jiex mingh yaac hitv hnangv. O, aengx maaih nyungc nor, yie longc wuov sung, za'nqaang caux wuov buov wuom daaih hietv jienv caeng bun ninh da'siux congx nyei mbu'zorng oc. Mbuo hiuv duqv gorngv nongx gaeng naaic ninh yiem naaiv jaang biei hnoi, nzunc hnoi yiem mbuo mbu'zorng butv biei hnoi, nzunc hnoi mbuo longc naaic da'siux jorm nyei naaic congx, hopv wuom jorm camv nyei, liuz ninh haih doqc daic mi'aqv. Ninh nyungc ga'naaiv naaic ninh se mv zeiz ndau wuov ging duqv jorm nyei ga'naaiv, jorm nyei jauv, yietv jorm deix ninh daic mi'aqv. Mbuo congx liuz ndau wuov sorqv naaic da'siux congx, mbuo jienv ndau wuov caeng jorm nyei daaih, mbuo ninh mbuox mbiortc mbiortc nyei wuov siux faaux naaic mbuo dorh wuov mbuoqc mingh zormx jienv liuz sorqv congx congx congx, liuz ndau wuov hopv wuom jorm, zanc-zanc hopv wuom jorm maac nyei. Liuz lungh muonz naaiv kungx nzaatv jienv wik hnangv, nzaatv jienv mbu'zorng hnangv. Liuz yietc อาทิตย์ jiex mingh haih longx jienv longx jienv mingh. Za'naaic ndau wuov longx mi'aqv. Liuz bun mbuo hiuv taux gorngv, yie aengx bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh bun yie benx weic zuqc bun jiu-baang mienh bieqc hnyouv gorngv ndau wuov mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc aqv. Gauh camv dongh daic nyei mienh naaic se ndau wuov ninh mbuo janx gorngv underline se maaih jienv baengc, yiem wuov piom nyei baengc fai maaih jienv ndau wuov camv nyungc baengc ndau wuov tauv qiex zietc fai deix naaic yietv benx daaih hoic mbuo, mbuo nyei maengc haih daic. Mv baac za'gengh ndau wuov mbuo henv nyei wuonv nyei naaic ndau wuov mbuo nyei buonv-sin haih borngz duqv hingh nyei naaic, ninh mv guaih daic laaix naaic aqv. Mienh gox mienh ndau wuov gengh ndau wuov maaih baengc kouv nyei naaic, buangh zuqc naaic haih daic. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv siangx oix zuqc simv gorx siangx maiv mingh zoux leiz-baaix fai siangx simv gorx mv haih mingh tengx ganh dauh ndau wuov buangh kouv buangh aqc wuov, za'naaic zorqv mbuo ndoh jienv liuz za'naaic ndau wuov hnangv jangx maiv Tin-Hungh, mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic aqv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ndau wuov buangh mienh muoz, mbuo maengc mbuo zuqc orn mienh nyei hnyouv, tengx mienh lengc jeiv mbuo butv benx Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong oc. Jiu-baang mienh muoz maaih jorm maaih namx mbuo yaac zuqc mingh taux haih orn duqv mienh nyei hnyouv hnangv naaic. Mv zeiz gorngv siangx gamh nziex gorx liemh ndau wuov hnangv jangx mbuo naaiv yietc dauh mienh zuqc bingx jienv mv lamh longc aqv, mienh bangc mv zuqc tengx duqv hnangv nor, mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic. Mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Hnangv naaic se bun mbuo hiuv taux gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh se hnangv nor bungx hnyouv, se mv zeiz siangx ndau wuov guangc nzengc nyungc-nyungc. Guangc nzengc nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei gong, bun cing gorngv mbuo gamh nziex jiex ndaangc yaac mv kaux Tin-Hungh, mv bungx hnyouv Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei maengc hnangv jangx mbuo zuqc zaangv mbuo nyei maengc yiem norm baamh gen hnangv. Yie ndau wuov daic naaiv baamh gen yie mv lamh hnamv aqv, yie mv duqv mingh caux Tin-Hungh yiem aqv, yie yietc liuz mietc naaiv fai naaic mbuo zoux eix leiz daaih hnangv nor naaic yaac mv maaih, ndau wuov mv zeiz benx kaux Tin-Hungh nyei maengc aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo nyei gorngv yie ziangh seix zaangc nyei hnoi-nyieqc se yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn. Tin-Hungh maaih gauh longx jiex nyei dorngx, guaaic tin-dorngh. Yie cuotv naaiv baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem guaaic tin-dorngh yaac duqv nyei. Hnangv naaic yie bungx hnyouv ninh. Yiem hmuangv doic yietc zungv fih hnangv nyei. Yie maaih ndau wuov nyei dorn, Ninh mbuo, yie mbuo weic zuqc yie mbuo benx ndaangc mi'aqv, liuz mv duqv simv. Meih yaac mv hiuv duqv simv, yie mv hiuv duqv simv meih aqv. Zungv yietc norm อาทิตย์ naaiv se daaih mingh guotc morz se daaih hiuv nor, simv yaac simv maiv hingh aqv. Naaiv nyei mbuangz yaac benx, nyei dorn gauh fuqv yaac benx, yie nyei m'sieqv dorn yaac benx, nyei naaic fuqv yaac benx. Yietc zungv fih hnangv nyei daaih ndau wuov hnangv hnangv nor yietc norm อาทิตย์ jiex mingh liuz se naaic longx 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 jiex mingh aqv. Hnangv nor, bun mbuo hiuv taux gorngv mv zeiz zuqc gamh nziex jiex ndaangc aqv. Gamh nziex gorx siangx ndau wuov guangc Tin-Hungh nyei gong nyei laaix naaic, mv zuqc hnangv naaic. Se orn hnyouv muoz hnangv naaic. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov yaac fu fin-saeng duqv taan deix bun mbuo duqv haih hnangv wuov gorx-dorn kuon oc, buonv liuz COVID i hmuangv nyanc nzengc nyei norm jai zaangc oc. Nor bun cing gorngv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv mbuo yiem naaiv mbuo haih buangh nyei mv baac COVID naaic mv zeiz ba'laqc, haih gorngv ba'laqc gorngv butv liuz gengh daic wuov nyungc mv zeiz leiz hnangv naaic nor. Mv baac gong mienh wuov gox wuov deix maaih jienv baengc yiem sin, m'deix naaic zuqc COVID mv zuqc mv baac daaih mv nangc lauh daaih duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic nor lengc jeiv zuqc COVID se mingh ga'siepv deix. Mv baac dongh mbuo sin zaangc henv wuov deix nor, oc, zuqc liuz hnangv benx yietc norm haa baengc nor ninh aengx manc-manc jiex mingh. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh se nyungc-nyungc mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh yaac bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv oc. Hnangv nor lorz Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux dorh jienv mbuo maengc. Hnangv nor aengx bun wuov guei liemh fin-saeng oc, mangc gaax aengx maaih deix hnyungv dengv taux oc, weic kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor yiem setv mueic naaiv oc. Yie jangx taux ndau wuov mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo oix kaux wuonv Tin-Hungh nor, ndongc haaix mbuo oix zuqc maaih hnyouv lorz Tin-Hungh. Mbuo maaih hnyouv mi'aqv liuz, mbuo za'gengh lorz. Weic zuqc yiem Singx Nzung 119 zaang 10 caux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Meih nyei lingc ei yie bieqc hnyouv nor se benx Ging-Sou nyei waac aqv. Weic zuqc yiem lingc, yiem Ging-Sou naaic, Tin-Hungh nyei lingc yaac maaih, haaix nyungc gorngv taux haaix nyungc jauv yaac maaih nyei. Hnangv naaiv, aengx jiex mingh 11 yiemc ninh gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Dongh naaiv aqv, jienv haic se mbuo da'yietv oix zuqc lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nor, mbuo zungv oix doqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou, dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv aqv. Se gorngv mbuo doqc mbuo nyei Ging-Sou nor, mbuo zungv duqv Ging-Sou nyei waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv. Wuov nzunc hnoi da'faanh maaih ganh nyungc jauv daaih seix mbuo nyei hnyouv nyei ziangh hoc fai maaih baamh gen daaih baeng mbuo fai nor, mbuo ziouc jangx taux Tin-Hungh nyei waac daaih, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv yangh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo haih hingh jiex naaic deix jauv. Hnangv nor mbuo ziouc haih nduov wuov haih hingh jiex naaiv baamh gen liuz mbuo haih hingh jiex seix hnyouv nyei sic lorqc, mbuo ziouc daaih kaux duqv wuonv Tin-Hungh. Aengx liuz yie yaac jangx taux ih zanc naaiv mbuo mv deix yie se mv doqc Ging-Sou mv baac gorngv taux mbuo maaih camv nyei, mbuo ndongc haaix yaac Ging-Sou camv norm dorngx nyei gorngv heuc mbuo gapv zunv, heuc mbuo laanh tengx laanh, heuc mbuo jiu tong caux mbuo nyei mienh, heuc mbuo mv dungx caux dongh wuov maiv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix juangc ndiangx-muangz ndaam. Nor naaiv maaih gorngv camv nyei nzuqc zunv daaih gorngv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ndongc haaix mbuo oix zuqc maaih diuc mbuo haih kaux wuonv naaic, mbuo ndongc haaix oix zuqc lorz mbuo Giduc mienh. Se hnangv mbuo maaih haaix nyungc nzauh nyei dorngx, mbuo lorz Giduc mienh tengx mbuo daux gaux, lorz Giduc mienh caux mbuo caangh laangh. Mbuo maaih baengc nyei jauv ni, mbuo lorz Giduc mienh daux gaux weic mbuo. Liuz aeqv, aengx maaih, jiex liuz naaic aengx maaih mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx yietc norm dorngx dongh wuov maaih qaqv henv nyei yangh Tin-Hungh daaih tengx mbuo. Weic zuqc se gorngv mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic, maiv gunv caux jienv naaiv mbuo jiu tong hnangv fai caux jienv juangc zoux gong fai haaix nyungc mv baac, meih haih tengx yie tengx meih, meih orn nyei hnyouv yie orn meih nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo caux dongh wuov maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv deix nor, gauh camv maeqv ninh mbuo oix ei baamh gen nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo ganh yaac mv maaih gorn-ndoqv nor, ninh mbuo ziouc haih baeng mbuo leih Tin-Hungh. Se gorngv yietv leih Tin-Hungh nor, mbuo kaux Tin-Hungh nyei dorngx naaic mv maaih wuonv nyei dorngx aqv. Aengx hnangv naaiv ndongc haaix yaac jangx jienv gorngv ndongc wuov, mbuo maiv dungx leih nqoi mbuo nyei Giduc mienh. Mbuo ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc jangx jienv mbuo ganh lorz Tin-Hungh, torh Tin-Hungh nyei waac an jienv mbuo nyei hnyouv tengx mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Hnangv se gorngv mbuo naaiv ndaangc laengz zingh orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng camv oc, dongh wuov setv mueiz aengx dorh deix waac daaih orn bun mbuo hnyouv liuz bun mbuo juangc jienv mangc oc. Kaux Tin-Hungh yaac aengx nitv fatv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih hnyouv mbuo jiu tong lorz fin-saeng juangc jienv daux gaux hnangv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc dongh Singx Lingh njiec daaih sienx Yesu nyei mienh juangc norm dorngx yiem, juangc jienv daux gaux, juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv zoux leiz-baaix, juangc jienv orn hnyouv liuz cingx daaih haih ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei hnyouv qaqv haih henv jienv faaux orqc. Hnangv naaic nor gengh longx haic orqc, laengz zingh. Hnangv naaic nor aengx setv mueiz orqc wuov, bun orqc Zanc Zoih fin-saeng aengx dengv deix orqc fai aengx nzutv zunv deix kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Yie gorngv joux nqa'haav laai mbuox yietc zuangx gorngv mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh se, Tin-Hungh se mbuo kaux duqv wuonv nyei dorngx. Mbuo, yie doqc yiemc sou, Singx Nzung 62, da'yietv da'nyeic taux da'betv, caux da'betv, mv zeiz taux. Da'yietv joux ninh gorngv, Yie nyei hnyouv sekv nzieqc nyei zuov Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Yie nyei njoux en yiem ninh daaih, kungx ninh ganh zoux yie nyei la'bieiv yaac zoux yie nyei njoux en. Ninh se yie wuonv nyei dorngx, yie yaac maiv zuqc ndanc dungx. Da'betv gorngv, O mienh muoz zuangx baeqc fingx aah! Oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh zoux yie nyei, mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Yie longc naaiv benx setv mueiz gorngv, hnangv Guei Liemh fin-saeng gorngv baac dongh nor eix leiz lorqc, ndau wuov mbuo kaux Ziouv nyei mienh sekv nzieqc nyei se bun mbuo ganh mv lorz haaix nyungc za'eix. Mbuo ganh yaac mv guaix Ziouv gorngv, yie daux gaux yaac mv tengx. Lorz haaix fai orqc, sekv nzieqc nyei eix leiz mbuo hiuv nyei, sekv nzieqc nyei kaux Ziouv nyei mienh se bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie duqv gorngv Ziouv haiz mi'aqv, Ziouv hiuv mi'aqv, liuz ninh sekv nzieqc ninh mv guaix, ninh mv lorz. Mv dauh maaih ziex dorh mbuo loz-hnoi zaangc mienv, dorh jienv gu'nguaaz mingh mienh muoz biauv nziaauc nor, nzuonx maengx mbuo heuc jienv gu'nguaaz wuonh nzuonx. Yie hiuv duqv ong-taaix zoux Ziouv nyei mv baac mbuo ganh yaac zuqc zoux deix. Mv baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo sekv njiec nyei, mbuo mv hnamv taux haaix nyungc aqv. Mbuo hiuv duqv kungx kaux Tin-Hungh hnangv. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se mbuo kaux wuonv nyei dorngx. La'bieiv naaic mbuo hiuv duqv haaix nyungc se daaih zeiz nyei mv baac la'bieiv se mbuo hiuv duqv gorngv hlo. Mbuo buatc jiex la'bieiv, domh la'bieiv nyei orqc, maaih deix yie mbuo mingh nziaauc la'bieiv lomc wuov, buatc maaih deix la'bieiv hlo gau, maaih deix gengh lomh naaiv yietc maengx biauv, maaih deix gengh hniev haic, hlo hlang haic. La'bieiv se maiv haaix dauh waan duqv dongz, mbuo nyei Tin-Hungh se dingc nyei, bun mbuo wuonv nyei dorngx. Liuz nqa'haav joux gorngv taux, O mienh muoz zuangx baeqc fingx aac, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh. Mbuo ih hnoi gorngv nqa'haav laai mbuox mbuo mienh muoz gorngv oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh se kaux duqv wuonv. Laengz zingh oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, wuov Yesu baengc nyei ziangh hoc yie yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc Tin-Hungh zorc. A'jang gorngv taux deix yie ganh lorz camv diuc ndie la'haaix fai congx muoz-zorng fai, fai yie yaac sienx gorngv maaih ziex dauh Giduc mienh camv nyei daux gaux weic. Yie se benx mv bingx, maaih hnyouv naaic se daaih naaic mv bingx nyei aqv. Wuov hiuv duqv gorngv benx COVID baengc maaih deix naaic, o, bingx jienv nyaiv haic, dangh mienh gorngv mbuo, nduov mv mbungh fai nduov ba'laqc nduov bungx laangc haic se daaih benx se ga'maah. Benx fin-saeng nyei mienh mv baac zuqc benx COVID aqv loh, tengx Tin-Hungh zaangv hmien nyaiv haic, mv oix mbuox haaix dauh naaic. Yie naaic la'kuqv mv jangx zuqc nyaiv hnangv nor, yie daaih gorngv mbuox mienh camv laaix. Yie naaiv Facebook yaac gorngv, wuov deix mbuox yie gorngv, O, mv zuqc gorngv aqv, hnangv mienh hiuv nyaiv haic. Gorngv yie mv nyaiv, yie qiemx zuqc daux gaux nyei waac tengx oc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo pou-tong nor mbuo haih benx nyei aqv. Yietv benx daaih naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc mienh muoz daux gaux weic. Hnangv naaic yie aengx tov jaa deix Ging-Sou oc. Hnangv Singx Nzung Sou 18 zaang gorngv, Maaih haaix daic nyei qaqv hnangv hlaang nzenc jienv yie zuqc mietc. Singx Nzung 18 da'feix oc. Maaih haaix daic nyei qaqv hnangv hlaang nzenc jienv yie, zuqc mietc nyei jauv hnangv wuom-laangc beqv nyei yiem jienv yie. Yiemh gen nyei hlaang nzenc jienv yie, haih daic nyei qaqv hnangv mungz nor zaaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie heuc jienv tov yie nyei Tin-Hungh. Ninh yiem ninh nyei singx dinc gu'nyuoz muangx haiz yie nyei qiex. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyei qiex liuz dau mbuo, mbuo zuqc baengc mi'aqv. Baengc naaiv nyungc baengc haih hoic mbuo nyei maengc nyei, benx hnangv daic nyei qaqv, hnangv daic nyei hlaang nzenc jienv yie nor. Mv baac mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh se qiemx zuqc mienh muoz daux gaux weic fai mbuo ganh yaac hmuangv doic yaac gapv jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih duqv jiex norm qangx mingh. Setv mueiz Tin-Hungh nyei qaqv yaac dorh jienv mbuo jiex norm qangx liuz mv gunv zuqc mv baac se maiv kouv, zuqc jiex norm qangx mi'aqv. Se nduov kaux Tin-Hungh se hnangv nor kaux. Dongh wuov zanc nduov haiz gorngv gorx-saan, yie heuc gorx-saan, butv nyei ziangh hoc haiz gorngv la'waav maaih mienh zuqc zouv hnaangx mingh fungx mingh huaav gaengh ndaangc liuz, bieqc biauv mv duqv fapv jienv huaav ga'nyiec mangc gaax mingh zorqv fai nor gorngv. Yie haiz deix jauv naaiv, yie laengz zingh Tin-Hungh la'waav se pou-tong naaic nduov, mbuo yietv benx baengc naaic mbuo haiz ei janx nyei leiz nor mbuo zuqc simv gorngv mv dungx mingh hei nyei, mv dungx mingh maaic ga'naaiv, ih dangh mbuo nyei baengc aengx mingh jiex ganh dauh. Liuz mbuo zuqc yiem biauv gu'nyuoz hnangv. America deic-bung naaiv nduov gorngv mbuo gengh mv zeiz mingh taux tauv qiex mv cuotv nor, ndie-sai ninh mbuo mv maaih haaix nyungc ndie zorc, ninh mbuo mv bun haaix nyungc ndie, ninh mbuo yaac mv zipv mbuo. Mbuo oix mingh ndie-sai wuov, mingh hungh morz wuov, ninh mbuo yaac mv zipv. Ninh mbuo daaih gorngv heuc mbuo yiem biauv liuz simv nqoi hnangv. Liuz mv dungx mingh hei, mv dungx mingh buangh haaix dauh. Liuz ndau wuov zuov taux mbuo gengh tauv qiex mv cuotv naaiv, heuc ninh mbuo, ninh mbuo dorh cie dorh mbuo mingh nongc wuov janx nyei ga'naaiv tengx mbuo tauv qiex hnangv, yaac mv bun haaix nyungc ndie, daaih tengx tauv qiex deix nyungc hnangv. Ndau wuov naaic se ninh mbuo nyei za'eix hnangv naaic. Jiu-baang mienh muoz-doic yaac bieqc hnyouv norm dorngx gorngv, ov, mbuo nziex mbuo mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc. Ndau wuov mbuo mv haih mingh hei mingh da'laatc la'haaix nor, ninh mbuo dorh gamh zaiv la'haaix daaih bun, dorh lai la'haaix daaih bun, liuz bun mbuo haih duqv yiem biauv, ndau wuov zouv nyanc mv zuqc mingh da'laatc. Mv baac yie mbuo naaic mbuo duqv yiem yaac maaih lai buangv buangv nyei. Liuz aeqv, ndau wuov weic zuqc wuov benx daaih duqv biaa juqv hnoi mv baac mv mingh guotc, yaac mv hiuv duqv gorngv ganh benx norm baengc, hiuv duqv laaic duqv gorngv butv hlaax hnangv nor. Liuz daaih mingh hei nyei. Liuz nqa'haav guotc liuz daaih gorngv dingh hnangv mingh hei hnangv. Ga'naaiv nyanc haic maaih nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh buatc jiu-baang maaih hnamv oc, dorh lai, dorh njuov, dorh gamh zaiv biouv la'haaix daaih bun, bun nyanc. A'hneiv yie buatc butv norm qangx mv baac mbuo buatc taux ndau wuov jiu-baang nyei, jiu-baang mienh mbuo hnamv mbuo laanh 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 laanh, mbuo mengh baeqc taux mbuo gorngv mbuo mingh hei mv duqv fai ga'nziex maiv nyanc fai yiem jienv naaiv, mbuo dingh bun. Mingh taux fatv yaac ga'nziex mingh fatv naaiv zuqc huaav laatc go deix huaav hetv jienv nor mbuo ganh mingh zorqv zeiz haac. Maiv zuqc ndongc naaic oc. Yie haiz maaih deix gorngv hnangv naaic nor, mingh lorz ga'nziex mingh lorz hetv jienv naaiv, mbuo ganh daaih zorqv fai ganh daaih zipv. Zoux mbuo mbuo gengh haiz daaih kuaix jienv gaengh la'haaix liuz, tov mbuo mbuo gorngv, ov, nyei ga'naaiv kuaix jienv wuov gaengh oc. Liuz yie dorh deix lai mingh bun meih kuaix jienv wuov gaengh fai yie wuov tei fai meih, ninh mbuo yietv daaih hietv jienv liuz ninh mbuo tov mbuo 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 mingh zorqv duqv nyei. Hnangv naaic. Yie tov jaa joux norm dorngx naaiv se benx wuov mbungh i bung. Mv zeiz gorngv dorh ga'naaiv mingh bun wuov dauh gamh nziex gau, zuqc jiu ndiev go nyei mingh zorqv se maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac eix leiz naaiv daaih hnangv nor liuz aqv, mbuo mv butv nyei mienh nor, mbuo oix tengx mbuo yaac haih hnangv nor duqv nyei. Naaiv se mv zeiz zoux doqc wuov, benx mbuo jauv. Aeqv, ndongc wuov hnangv nor tengx duqv dongh wuov butv baengc nyei mienh yaac mv gauh aengx jaa jiex mingh liuz, mbuo mingh dorh ga'naaiv mingh bun mbuo yaac mv aengx duqv baengc yiem ninh mbuo daaih aengx bun ganh dauh nyungc hnangv naaic haaix lorqc. Mbuo haiz waac-nzaaux nor mbuo gengh, mbuo daaih gengh muangx daaih mv maaih doic aqv, muangx daaih mbuo gengh zien hnangv naaic. Laengz zingh oc. Laengz zingh saeng Porv Mengh. Ih hnamv daaih bieqc hnyouv taux norm dorngx, weic zuqc mbuo zuqc hnangv gorngv simv aqv, meih simv yie, yie simv meih. Se gorngv mbuo mv simv nor, norm baengc mv haih saa jiex mingh. Meih simv yie simv, saa jiex mingh. Nduov aengx mbuox nyungc mbuo, yie mbuo benx ninh nduov janx, nduov zaangv norm baengc nyei gorn wuov oc, ninh mbuo bun fienx daaih gorngv, nduov se gorngv meih mv hniev faaux nor, 10 hnoi wuov meih gunv da'nqaang nzuonx mingh zoux gong aqv. Da'nqaang nzuonx mingh zoux gong aqv, buangh mienh muoz duqv aqv nor. Liuz buangv 10 hnoi laaix gunv mingh aqv. Liuz gorngv meih haih longx mi'aqv, buangv 10 hnoi mingh aqv. Liuz ninh mbuo gorngv, maaih mienh naaic taux ninh mbuo gorngv meih zuqc mingh guotc liuz gorngv mv maaih norm baengc yiem meih sin, cingx daaih mingh fai nor, ninh mbuo gorngv mv zuqc guotc, weic zuqc yie jiex 10 hnoi mingh naaic ninh mv haih jiex mienh aqv. Liuz ndau wuov meih gunv mingh aqv. Gorngv meih guotc nor ninh daaih maaih jienv yiem nyei, ninh daaih positive jienv nyei, maaih jienv nyei, mv baac ninh mv haih jiex mienh aqv. Nyungc, bun mbuo hiuv deix dien norm dorngx se nor, hnangv dauh baav ba'laqc gamh nziex haic nor, mv gunv ninh longx nyei mv baac mbuo mv oix bun ninh taux fatv mbuo zoux eix leiz daaih ndau wuov mv maaih aqc hnamv wuov, baac ninh daaih taux leiz-baaix dorngh yaac hemx ninh, ninh taux lov daaih zoux nyungc nor, mbuo benx hnangv za'naaic nqemh dauh mienh yietc liuz naaic, za'naaic Tin-Hungh nyei hnamv jiex haic mi'aqv. Liuz mbuo hnamv mienh korv-lienh mienh nyei eix leiz jiex haic mi'aqv. Liuz sing wuov sing naaiv la'haaix aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv nor yiem norm qangx nor mbuo zuqc hnangv nor benx ndau wuov hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo nyei gorx-youz, ndau wuov ninh mbuo benx wuov deix, mv zeiz ba'laqc yietc liuz nqemh ninh mbuo wuov nyungc. Yie mv zeiz gorngv weic ganh mienh ndau wuov zuqc simv nyei, se gorngv mbuo hnangv nor zoux norm eix leiz mbuo yiem mbuo nyei ndau wuov mbu'ndongx qangx nor gengh mv nzueic aqv nyei. Hnangv naaic nor laengz zingh camv, laengz zingh oc. Ih muonz dongh mbuo yietc zungv mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv jiu tong hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev, naaiv norm lungh ndiev se yiem jienv zuiz, yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev. Mbuo oix zuqc buangh ziex ziex nyungc nyei jauv, mv baac bun mbuo maiv dungx ndortv hnyouv jiex ndaangc, bun mbuo huin mingh lorz Tin-Hungh, kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo buatc mbuo hoqc hiuv nor, yiem naaiv baamh gen mbuo laaic duqv gorngv kaux zinh nyaanh haih wuonv fai, kaux mengh dauh mengh hoc haih wuonv fai, kaux cong-mengh haih wuonv fai. Mv baac naaiv deix caamx cuotv daaih bun buatc mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaiv baamh gen mbuo kaux mv wuonv. Maaih hnoi naaiv deix yietc zungv haih zoux bun mbuo ndortv nzengc, mv baac mbuo oix zuqc kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz mbuo nyei naaiv norm baamh gen hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc dongh mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv jangx yiem fuqv fin-saeng gorngv nor, mienh butv baengc mbuo haih butv nyei, mienh kapv cie mingh zong jaax haih zong nyei, mienh daic mbuo mv baac haih daic nyei. Mv baac mbuo daic liuz mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv Baulo gorngv nor, ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh caux duqv gauh longx, duqv mingh tin-dorngh yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv dongh duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv dorc dauh dauh duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic jiu tong yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv nor. Setv mueiz hnangv jiex gorngv nor, dinh norm leiz-baaix hmz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc-dauh gorngv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo aengx daaih hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Setv mueiz gauh kaeqv aqv, maaih deix hnyouv jaa ndaangc mbuo daux gaux buonc orqc. Se maiv hiuv oc laah. Laengz zingh ziex dauh caux jienv mbuo yiem naaiv orqc, caux jienv mbuo yiem naaiv daaih taux mv norm ziangh hoc orqc. Aav lamh taux nqa'haav laai aqv. Mv norm la'kuqv, yie buatc maaih nzengc nzengc laah, yie buatc naaiv nzengc nzengc mangc nor, m'sieqv dorn ga'camv deix m'jangc dorn beiv orqc. Liuz nor, mbuo seix mangc gaax, da'nyeic nzunc fai haih maaih deix m'sieqv dorn fai mbuo haih koi norm hnoi benx dunh m'sieqv dorn, bun m'sieqv dorn gorngv deix waac, mv zuqc gorngv bun jangc dorn kungx gorngv waac aqv oc. Hnangv daaih maaih ziex dauh oc, hnangv yie jangx taux Liuz yietc dauh, aengx jangx taux ndau wuov Muangx Zou mbuo ziex dauh oc, ndau wuov fin-saeng m'sieqv dorn wuov, ziex dauh aengx caux ndau wuov Cing Dorngh mbuo hnamv daaih m'sieqv dorn oc, mbuo bun qangx m'sieqv dorn bieqc daaih ninh mbuo gorngv deix m'sieqv dorn nyei jauv la'haaix mv baac daaih longx nyei, mbuo daux gaux jienv mingh mangc gaax oc. Hnangv nor hnamv jienv mbuo oix maaih ziex nyungc nyei zeiz hnangv gorngv nor oix cingv ziex dauh fin-saeng bieqc daaih zoux zingh ginx fai dauh baav m'sieqv dorn fin-saeng daaih buangh deix mbuo m'sieqv dorn fai naaiv benx longx haic nyei qangx nor mbuo maaih maanc daux gaux jienv mingh, mbuo aengx maaih maanc jaa jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nor ih muonz mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv setv mueiz tov wuov Guoqv Liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh yiem naaiv baamh gen bun mbuo haih kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih weic naaiv norm ziangh hoc bun yie mbuo haih duqv juangc jienv taan Ziouv nyei waac, taan Ging-Sou nyei waac daaih, laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv. Ziouv aac, yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz bieqc naaiv Facebook daaih muangx, haih juangc jienv muangx nyei mienh. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, yaac haih jangx jienv dongh yie mbuo juangc jienv taan deix Ging-Sou daaih longc tengx ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo nyei sienx fim, haih kaux wuonv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix, tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo dieh nzunc aengx duqv buangh. Mbuo hnangv naaiv dor-ziec guon nyei mbeix ziangh hoc aqv, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nqa'haav laai nor se weic zuqc yie naaiv yie mangc duqv buatc nyei gorngv haaix dauh bun hnyouv camv jiex, zatv mba'nziu bun mbuo wuov, bun mbuo hnyouv camv jiex. Nor zov laengz zingh dauh An^naa oc, Jaaux, An^naa Jaaux fai Zioux An^naa, An^naa ninh benx hnangv deix yiem Meiv Guoqv benx, ninh bun hnyouv yie mbuo camv haic. Ih muonz se laengz zingh dauh lengc jeiv nyei, aengx ziex dauh dongh ndau wuov zatv hnyouv daaih bun yie mbuo wuov oc. Hnangv nor nqa'haav laai nor mbuo duqv muangx diuh nzung liuz nor, diuh norm leiz-baaix mbuo aengx daaih buangh doic oc, laai oc. Hnangv naaiv nor diuh norm leiz-baaix aengx buangh doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Diuh nzung dorngx nor hnamv daaih mbuo yaac ziangh hoc ziangx oc. Hnangv naaiv nor fin-saeng yietc zungv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor fin-saeng gorngv ndau wuov leih doic waac. Bye bye oc. Bye bye zungv oc. Mbuo cuotv seix daaih hnangv mbuo diuh wuov, hnangv mbuo diuh wuov mingh maaih dauh nqaang. Ih zanc mbuo nyei ziangh maengc hnangv mbuo, hnangv mbuo mba'hnoi ndortv njiec gu'nguaaz nor. Jiex daaih mbuo yaac zuqc goiv nyiev, goiv nyiev nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu. Mbuo nyei Njoux Ziouv ninh maaih guangc mbuo. Ih zanc maaih Ziouv Yesu hnangv mbuo. Mbuo oix zuqc laanh hnamv taux laanh, dauh dauh oix zuqc horpc fiem nyei dongh eix. Ih zanc maaih maengc ganh deix goiv hnyouv sienx Ziouv. Taux ziangh hoc jiex mbuo Ziouv duqv kuh yiem nyei dorngx. mbuo zinh ndaangc mbuo douh. Mbuo maiv hiuv duqv Njoux Ziouv Yesu zanc-zanc yaac zuqc tengx mienh zoux nouh. Mbuo yaac maiv duqv yietc hnoi baengh orn. Mbuo oix zuqc laanh hnamv taux laanh, dauh dauh oix zuqc horpc fiem nyei dongh eix. Ih zanc maaih maengc ganh deix goiv hnyouv sienx Ziouv, taux ziangh hoc jiex mbuo Ziouv duqv kuh yiem nyei dorngx. Yie jangx taux mbuo zinh ndaangc mbuo douh, mbuo maiv hiuv duqv Njoux Ziouv Yesu zanc-zanc yaac zuqc tengx mienh zoux nouh. Mbuo yaac maiv duqv yietc hnoi baengh orn.